Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Ethel, adinan inlanad ti address na. Ngam addalaang dito'y pagilyan a Pilipinas. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad daklatan itinagan nga Ethel, kat aklunak amay saak kadagiti naayat adumdumngeg iti daytoy a drama nga uray idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Agis eskwela akpayla idi naesemakon nga agdengeg iti drama. Maasyanak iti maseknan kadagiti nangegak apadas iti YouTube channel. Awan ti panggep ko amang ibaba kadagiti naibilang a bagong bayani. Ngam mainaig matlaang iti maysa nga OFW daytoy innak ibinlay. Kadagiti makangeg nangruna kadagiti OFW sapay la kumata sa andakto a husgaan wenno karurod no apay nga inyo man kumet iti daytoy a programa ti pakasaritaak. Takayat ko laeng nga ibinlay tinagbalin apadas ko. Oh, apay Ethel, anya ti problemam? Apay adi mo kaya tapalubusan nga agabrod ni Mickey? Saan mat nga iti kasta, mamang? Ngam amoy mat akaan anak ko pay laeng. Marigatanak nga agunay no. Ay na, saan arason day tatapno lapdam kit din nga agabrod ni Mickey? Di ka katagyaman no maka-abroad tapno sumaya at ti panagbiagyo? Mamang? Kan maysa, no kaduam amang taripato iti impas ngay mo ti pagparparikutam. Adaak mo ditoy. Agkaabay laang mo ti unit nga baabangan tayo. Adaak mo tamang kita kan kano bilang laang. Iso nga awan ti parikot. Sana rumba nga lapdam nga agabrod ni Mickey. Tapampanunutan na laang ti pagsayaatan ti pabilyayo. Di mo kumamutan imbagakan ni mamang dinagsaritaan ta, Mickey. Anya nagsaritaan? Di may papan iti imbagak anasay-saya at no di kan agabrod. Apay anas ka nga ibagampay lang ka ni mamang. Anya kumatidakes na nga kat inakmat ni mamang. Naibkas ko lang matiriknakan ko ana Ay. Apay aya? Kinasarita nak namin kat sidsidiran nak. Apay ka no adi ka palubusan nga agabrod. Ha? Saan ka mo talapdan nga agabrod, Mickey? Tikid daw ko laeng, saan ko mga ita, takaan anak ko. Ethel, isuntumot lang nga iso. Iso ang kasayatan nga ipagnakon dagiti papeles ko, tapno maka-abroad akon. Palubusam latan anak kau. No parikot tikad kadwam. Agnaud kayo ni taapukok dito'y balay. Tatang, saan ko mo tamabali na basta panawan latan ti renrentaan mi apag nanaadan mi. Nangrunak at madanagan ni Mickey, tawan kadwa ti katugangak. Sa bagay mo't kit di Maawatak mo't di asawam. Ay. Oh. Apay nagsinay ka itinaunal. Ay, awan tatang. Didaklatan ni kaskaso. Adala nga min dagiti banag adyak maliklikan a panunutan. Mamati ak amarisot no anyaman dagita apagparparikutam Ethel. Di napatag, di ka umibot iti namarswa. Di nakabaybay anti Diyos, anak kau.
Turnusin ti amin na masapol ko. Flight ko lang ng Orayak. Mickey. Napintas tagbalin na trabaho ko di abroad, Ethel. Maipakat ko tinadal ko. Aganad ka ijay, ha? Aganad kayong matapanawak dito eh. Di mo baybayan ta anak ta. Kastamot din ni mamang. Wan, di kagdanag. Kanayo nalaglagi pa nga isong aga brudak tapno manggad. Kaya't kayo nga iaon itirigat. Agyamanak no kasta, Mickey. Laglagi pa makanayon ti imbagakan ka, ah. Aganad ka ijay abroad. No pa'y maikawaak, takaan anak ko kat ngarud idi. Awan tinaramidak no di ti tumuluklatan iti panagabrod ni Mickey manang Emmy. Kagiddan ti panangasikasok iti anak mi. Isumat ti panangasikasok kan ni mamang, ta isukat ngarod ti bilin ti asawak. Amin dagiti gagayam ko, ibagbagada ang nagasatak. Gaputan na pintas ti trabaho ti asawak iji abroad. Agbali na kon anagin awa, banag aninamnamak met. Ngam kalpasan ti 10 atawan akadana ijay abroad. Agbayad manen iti pagadalan ti anak ta, Mickey. Namnamaak ti ipawit mo, ah. Tapno ada inayon ko itinatgadak a pagbayad ti anak ta iji pagadalan. Imbagak matangan ka, Ethel. Pasensya kan da sa anak ang makapaw iti ta. Iso nga remedyong pumapay lang ti magastos. Mickey, anya ngamin talaga ti mapaspasamak. Apay ka na yun akasta. Anya ka man din, Ethel. Amumot asaan ang nalakatag trabaho dito abroad. Kasano ako na asaan analaka? Di mo't sika tinagkuna nga iso adita ti kayat mo apagtrabahuan? Tapno nalakla ka adumuras ti panagbiag tayo? Ti panagbiag mi iti anak mo? Unay gagit din aya. Saan ka kumangagsaw iti kasta, Ethel? Maawatan na kumamot, ah. Apay, ti kunam. Di ka maawatan, Mickey? Kanayon nga awatan ka. Sa nga pulon atawan nga agtrab-trabaho ka dita. Ngam adda kami pay lang nga agina dito'y sigod aren-rentaan ta. Ethel. Sa nga pulon ti tawon ti anak ta. Namidwa pay la nagkita kayo. Ta namidwa pay la nagbakasyon ka. Tirigat na. Manipod na addaan itinakam ti anak ta. Kanayon latan ang makibuybuya iti telebisyon iti ayan ni mamang. Tangamin, awan man lati bukod tayo at telebisyon. Ngam nagreklamo ka di? Saan apulos, Mickey? Iso adi mo kunaan, adi ka maawatan. Umdas ka din day ta inted ko akwarta, anak ko. Wan tatang, adamot urnong ko iti panaglaklako kadagiti agduduma a cosmetics. Ethel, anak ko. Ay. Amo kamasyan kayo iti kasasaad mi iti apo ko yu tatang. Ngam di kagdanag. Mangmanggedakmat. Babaan iti panaglaklako kadagiti nagduduma a cosmetics. Isong adalat ta pangalak iti pagbiag mi iti anak ko. Apay di katugangam ngay. Di nakalakit din matulungan aya kat para mo't iti apo ko na. Kanain nga ibaga na nga awan kwartana, tatang. Anya? Ngam amok. Dakdakkel ti ipatpatulod kan kuana ni Mickey. Ngam kada kami nga agina.
Anya? Saan laaday ta? Nakompleto ni mamang ti appliances na. Idinto tada kami nga agina. Ultimo telebisyon na pagbuyaan ni Ronnie Boy nga anak mi kat awan. Iso abidot timbagbaga dagiti gagayem ko. Agumin awat ibiyag ko. Gaputan na pintas ti trabaho ni Mickey iji abroad. Dakkel abidot, tatang. Apay, Ethel. Naggapuam. Alas 8 ni tirabi ingam itakala nga sumangpat. Pasensya kayon, mamang. Sinarak ko pa'y namin dyan nagbayad iti inutang na cosmetics alako. Sigurado ka? Amangan ba no sa bali ti sinarak mo? Ha? Agpanunot kan agbain ka kumamot no bilang laeng, Ethel. Nakakaasi di anak ko amang manggad iti abroad. Panunutom kumamot ti rigat kan sakripisyo na amang manggad iti adayua. Mamang, awan ti dakas nga aramidak. Saan da ko mapagpanunutan iti dakas? Ay, kat na saya at no agpaisuday ta nga imbagam, Ethel. Nalangarudan, ingkabagkatan na ni Ronnie Boy ang nakaturog iti sofa di tayan ko. Takayat ko matan ti agina na. Uwan, mamang. Timbes ko mamakailan mo. Una yun ti katuganak. Diyak lang pagarot na dagayam dakas nga atap na kanya. Una yan. Mami, apoy nga awan ti TV ta dito'y balay. Ha? Kuha anak ko. Saan ta matakasapulan ti TV? Saan aya, Ronnie Boy? Adda ko mamot TV ta, mami. Takno dito'y akong balay nga agbuya. Saanon aditayan ni Lola? Apay anak, di mo kayatan ti makibuya di tayan ni Lolam? Kayat ko latamat mami. Ngam may mayat ko man o damat TV ta. Awan pa Apollo appliances ta, mami. Ngam di tayan ni Lola. At dapay fridge na. Washing machine kan computer. Ronnie Boy anak, saan ka latang nagsapol iti awan? Ano santano anya ti adda? Tinasayat anak ko. Ingkakit di agdigusen. Tasyak, isaganak pa'y dagiti lakok nga i-deliver ko. Alan, mapankan, anak ko. Kasla imposible a panunutan, ngam agpaiso manang Emmy. Nabayag nga da ijibalasiw tao ni Mickey nga asawak. Ngam nagtalinaad kami lata iti balay nga ababangan mi. No anya ti alikamon mi a pinanawan na, isulat ta. Tinainayon laeng kat dagiti naipundar ko, kabayatan ti panaglaklakok iti cosmetics. Ngam iti ayan ti katugangak, kumpleto ti alikamon na. Malaksid nga da computer na, nginginaan pa iti cellphone na. Tila ang ipatpatulod ni Mickey kada kami nga agina, kat ti pagbayad mi iti abang, kan ti pagbayad ti anak mi iti pagadalan. Ano maminsan, kat siyak pa'y ti mangibaklay. Agingga akalaat asimmangpet ni Mickey, adi na kami manla pinakaamuan. Apay, di mo yung baga sumangpet kagayam.
Ay na Ethel, kalat ngamin daytoy. Isasaan kayo na napakaamuan. Kas makita mo't may sala nga bagti imot ko asim mangpet. Apay amin, anya tinapasamak. Mabalin ka di Ethel, saan ka kumanyag damag pa'y? Mabisinak, ada ka di makan? Ada, naimbaglaangan ta nagluto ak itay. Tano saan? Awan ko matikanam. Ay, mabisinak ka talaga Ethel. Idasaranak man iti makan. O sige, mabitlaan. Tarasam mabisinak ka talagan. Kalpasan ng mga anak, kaya't kunti agina na. Mamang, mabalin kayo kadi ang makasarita? May papanitian niya. Agdua bulanan manipod kalata si mangpat ni Mickey. Inal daw pa rumrumwar. Ngam di na ba't ibagbagano sa dino ti papapanan na? Amuyo ka din anya ti mapaspasamak? Ne, apay ngaya sak ti pagdamagam. Anya ko mati amukay. Da kayo ti agdandan na sak ka ti pagdamagamon. Ha? Kuwang amin. Ang mga nooda na ibagana kada kayo, mamang. Ay nahawan ti bagbagana kanyak. Kano adaman, anya kumaga po nga ibagakan kangay. Anya? Iso mabalin ka di Ethel, saan man na siya ti palutputam. No anya man ti mapaspasamak kada kayo agasawa, awan ti bibiyang ko dita. Sigurado ka kaditi ar-aramidam, anak kao. Wan tatang, kayat ko amaamuan noon niya ti agpaiso. Ay, na yan. Andyan ti mapaspasamak kada kayong agasawa. Talagang amin anakaro ti panagtibayok tatang. Marikriknak, adda milagro nga aramidan ti asawak. Ethel. Amuyo mo ti panagsaksakripsyok para iti estado mi. Para iti anak mi. Para iti pamilya mi. Iso adidak mo't siguro mapabasol. No kasto'y aramidak ita. Malangarod anak ko. Maganad ka Amangan kit dinon niya ti mapasamak. Makamuditan tatang. Basta paliiwak ni Mickey. Surutak itinaliman. Dayjayan ni Mickey. Di na amo ang nasurutak itinalimad. Sino nga tatag na iti balay apagturungan na? Dayjayan, nagtuktukan iti balay. Ne, lalaki mo tinanglukat iti ridaw. Sino nga... Diyos ko... Naginagakda iti bibig. Iti lalaki ang nangilukat iti rida. Anya ti kaya tasawan ti nakitak. Sino ti lalaki aga ininagak ti asawak? Nakla atak iti kasjay na imatangak man ng Emmy. Kat ora mismo, di marupak iti balay anapanan ti asawak. Ngam nakarkaro pa iti nakita,
ken naduktalak. Iti daydimetten akan ito anasungbatan ti amin asaludsud ko. No apay nga iti kinabayag ni Mickey iti abroad, kat awan apulos ti nagbaliwan ti biagmi iti anak ko. Tamalaksid gayam iti inana apat patuludan na, at dapay sa bali abibiyagan na. Nalabit anauman kanyak ko na kuma. Ngam imposible, gaputa lalaki mo't tinaduktalak aka relasyon kan bibiyagan ti asawak. Saan mo't ang nakapaglibak ni Mickey, kat inaklo na ti amin agraman ti pudno a kinatao na. Pimanaw kami iti anak ko iti renrentaan mi, kat nakipagnaed kami iti amak. Itamanang, 98 ti tawen ti anak ko. Kat manipod iti pinanawan mi ni Mickey, awanen apulos ti damag mi kenkwana. Ulitak ti imbagak iti damo apaset ti surat ko. Saan apanang dadael kadagiti kakailyan nga adda iti balasiw taaw. Ngam ammok nga adda ti sumagmamano nga addamot na lidem apalimad na. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Ethel. Pagayam nga Ethel, umunay ti amin, agyamanak ta intalek mo kada kami ti sensitibo apadas mo. Agduduma ti galad ti tunggal parswa. Agduduma met ti pagirayan ti riknada. Nasakit a panunutan ti napasamakan ka, wenno kada kayo nga agina kunak manlaengen. Ngam kasayaatan no ipampaminsan mon nga itanem ken nilipat tinapait apadas mo. Ket itultuloy mo asarangten ti anyaman akita ti panubok ti biag. Mamati akabaalam nga ipundar ti anyaman akasapulan yung agina. Gaputan na aramid mo daytan, sipod pay iti kanito anapan iti balasiw taaw ti asawang. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng paris kadagiti tugon iti danal tibiyang. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alari, nga iti agdama kat ada ijay Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, lari kumalatan ti iyawag mo kanyak. Maipatpatangatang payla idi iti radyo daytoy a drama, kayat kun nga ibinglay ti padas ko. Ngam tirigat na, jak amo idi ti pangipatuludak iti surat ko. Ta saan pa'y matla nga uso idi ti cellphone wenno email address. Malading itanakmat idi nagbakasyon kami dita Pilipinas tawen 2017. Taawan gayaman daytoy a drama iti kadenggan mi nga istasyon ti radyo. Isu nga idi adda nang ibaga kanyak, maipapan iti daytoy a YouTube channel. In search ko adagos, kat nabang aranak pay idinangag ko daytoy a drama. Panagriknak kat nagsubliak idi kabambanwagak,
Gapo iti panakangag kumanan iti programa nga indakdakkelag. Jak nga ruden nagpangadwa manang, kat impatulod kumat ti pakasaritaak, anam na maek asapay lakuma, tama kaibing laymet iti liwliwa ken adal kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti padak nga adda dito'y balasiw taaw, akin kinniten ti homesickness. Ay sus, maladawak sa mata ni pagkadalan. Saan na kayo titulong para iti anak ko? Sumawan karbangan nyo ang manguyaw kan bang tagibasit kan kuana. Makiap-apan sa mat ni nanay. Nangong nangawan basot ti anak ko. Ispasan Bumangon ang ako. kauyawan nyo. Amok na niya ti mapaspasamak. Kano asino ti kasubang ni nanang. Di mo latan ikaskaso no anyaman tinangag mo, Lari, anak ko. Nanang? Maan kakit din. Tama nga numala daw ka iti pagadalan. Ay? Lari, saan arumba nga agsinsen na ay kakit din di tasangwanan ti grasya. Kit-kita umot anak kadasaran ti makandi talamisaan anak ko. Saan arumba nga agsinsen na ay kakit di dita. Ha? Pasensya ka, nanang. Adda lang amin. Ay? Adda ti? Anya day ta anak ko. Apay aday mo ituloy nga ibaga. Awan, nanang. Baybayan yun. Ay na, sika talaga. Umay ka man. Ipatpatag ka unay anak ko. Kat ikarik nga aramidak ti amin para kan ka. Patpatgan ka unay, anak ko. Nauyong ni nanang mo anya, Lari. Saan Nagsingpat tupay ni nanang. Saan nakngaungungtan? Nauyong ni nanang mo. Imbagak lang aro na sana nauyong ni nanang. Isunti kasingpatan nga ina. Di mo amuti bagpagam. Kasano ko mangagbalin ana singpat ni nanang mo? Kat kanayon ang makiapa. Ha? Anya ti kaya't mo asawan, Pam? Kanayon ang makiapa ni nanang mo. Nagaduti ka apa na. Aduti ka ginura na. Saan naman nakiapa ni nanang? Uy, saan mo ngay sakit ni nanang mo, Lari? Talaga aman nakiapa ni nanang mo. Mapanagnagak dayta. Saan ka mataman nakiapa? Saan ka din, nanang? Ha? Apaya ka sa ti pagbagam, anak ko. Ibagbagada nga naman nakiapa ka kano? Ado kano ti kaginuram? Lari, anak ko. Diyak kayat ti aglibakan ka. Aklunak aman nakiapa Ha? Ngamgapo dayta itinalabas a panagayat ko kan ka, anak ko. Iso ang mairubo akno kwa. Nanang? No siyak lang ti pagchichismisan da, awan anyaman na kanyak. Kabailak nga irusok ti amin nga ibagada maipapan kanyak. Uray ikuspildak, awan anyaman na. Ngam no iraman da kan, sabalin asaritaan dayta anak ko. Ha? Ano ti kaya't mo asawan, nanang? Sana balin asyak ti pagsasaritaan da, Lari. Ibagada no anyaman ti kayat da nga ibaga, maipapan kanyak. Ngam no ti maipapanan iti kinataong ti pagpiestaan da pagsasaritaan. Sabalin asaritaan dayta kunakmat. Nakasagana ak amakipin natay no maipapankan ka, anak ko. Awan apulos ti kabutan ko.
Idi damo, jak maawatan ti kayat asawan ti inak manang Emmy. Mas daawak no apay asang kaibagana, ano siya kun ti mapagsasaritaan, when no tupiko dagiti kalugaran mi, nga awanan ti amuda nga aramiden no saan at ti agchismis, talaga nga iyapanak kanon. Tiga po na ngamin, ti kinaawan ti amak, manang. Idi damo, kaslaawan mo ti anyaman na kanyak, nga awan ti nabangunak nga amak. Ngam idi adda akon iti maudi atukad ti high school, nang rugimutten asapulak ni tatang ko. Itaman pa yung agdamag ka may papan iti day taabanag, anak ko. Kaya't ko lang nga maamuan kayan ni tatang ko, nanay. Ha? Oh, pwede kag taga rin, nanang. Pwede may baga kanyak no sa dinotayan ni tatang ko. Lari anak, pangaasim. Saan mon asapulan ti amam? Ha? Ngam apay, nanang. Itian niya po. Adakar ba nga kamang sapul ko ni tatang? Saan ka di? Anak. Pangasim tayo bagam kanyak no sa dinotayan ni tatang ko, nanang. Kaya't ko maamuan ti may papankan kwa na. No, kasta di kuna ni nanang mo. Rumbang lang araumam, apok. Lolo? Sana rumbang agpilit ka, Lari. No, kaya't ni nanang mong agtalinaid na palimad kan ka ti amin. Iso ti masurot. Iti kasta ti norte sa uyo. Madlaw nga daam mo yung may papaniti amak, lolo. Lari, apok. Apay adiyo kahit nga ibaga kanyak tipod no, may papaniti amak, lolo. Itan niya agapo. Kaputa kaya't ko protektaran direk na ti inam, apok. Anya? Tilatan inak? Kanayin latan ni nanang ti kaya't yung protektaran? Siyak, saan dak ka di apang panunutin, lolo? Lari. At damat riknak, lolo. Masaksakit anak tong galawagan da kiti bastardo. Wano batak ti kawayan. Ngumapiasan nyo kaya't nga ibaga kanyak tipod no. Ulitig. Numamuam man tipod no. Kasayaatan no ti inam ti pagtaudan na. Saan katasyak? Sapay la ko mata maawatam dayta, apo. Malaman, apok. Agawid kan. Tamang anod na ni Jay Balayo ni nanang mo. Tsak kaya't agawid, lola. Anya, anay, apa yun? Numabalin ko malola. Maturugak pa lang dito'y balayo ko ni lolo. Ay naapok, sigurado ang madanagan ti inam do saan kang agawid. Naimbag kumano nagpakada kaken ko ana. Lola? Apok, tandaanam na ito'y nga ibagaken ka. Noan niya man ti mapaspasamak ita. Sigurado ang malawlawagan tumatlaang. Patyanak kuma, apok. Lari anak, pangaasim ko matamangan kan, lumami isan timakan. Sana ko namangan, nanang. Idalimanot yung dagiti makan ngayon sa gana yung. Papapasan na ka di, Lari? Di mo kaya timangan, tapno mapapasan nak?
Gaputa jak ibagbagakan ka ti kayat mo amaamuan. Kasta ka di. No ibaga kawin, ibagayo ka din tipod no, nanang. Anya, Apay nga minadiyo ibaga kanyak tagpaiso, nanang. Apay adiyo ibaga kanyak ti maipapanitamak. gaputa saanan arumbang amaamuam ti maipapankan kwa na. Kat ano saklatan ti maawagan iti bastardo? Wano batak ti kawayan? Kasta ka di, nanang. Ha? Sino ti mangibagbagakan ka iti kasta? Ibagam kanyak, taitamot laeng. Apamida? Kasta ka di? Lari, Kasta ka di, ha, nanang? Apam dagiti mangibagbaga bastardoak? Asyak kat batak ti kawayan? Kalpasan na? Pamadyan na kasaan ka man nakiapa? Kasta ka di pagwadan nga ina, nanang. pangaasim, tasan mo a questionaran ti panagbalin ko nga inakan ka, Lari. Tasan mo nga amunoan niya ti insakripisyo. Tapno ang balinak lang nga nasaya at ngay na. Pangaasim ko ba? Nas naawak itikas jay nga imbaga kanyak ni nanang ko, manang Emmy. Ngamjak ingkas kaso, katrimming bawlat tatigagar ko amang sapul iti amak. Gapo iti dayta, nagbalinak asukir. Masansan idi asa anak asumrek iti pagadalan, nga uray no graduating akon iti high school. Kat nasumok kumeten, tinaginom iti arak. Ngam ni nanang, di nakpulos inungtan wenno binaybayan. Nakarkaro ket di at tinarabay nak. Ngam di namutlat ta imbaga kanyak, ti kayat ko amaamuan. Unayan di kastengar aramidem iti bagim, Lari. Anyat mapaspasamak kan kaya anak ko. Apay akasin matunter aramidem. Batandak! Sandak! Ngayon naman! May bayandak latan! Sa anak to matlang! Anapatag ka na kayo! Sa anda kong ngigas kaso! Panawan daklatan dinoy! Saan? Saan ka panawan, anak ko? Asikasuan ka. Syakti inam. Katrumbang laeng nga asikasuan ka. Matitikas tangar aramido mapok. Agtutubo ka pailaan. 16 lang titawan mo ngam naglaing kan nga ginom. Tirigat na. Saan ka kanupay na sumsumrag iti pagadalan? Kasanupay nga agturpos ka iti high school ngay. Oray saan ako nagtorpos, lolo? Anya? Di ka di masayangan iti sakripisyo kan kati inam? Di mo ka di mapanunot ti rigat na amang mangged, tapno maipaay na lang ti amin akayat mo? Saan nga amin akayat ko katimpay na, lolo? Amuyo dayta? Lari, No kayat na ngailindag ko ti biyag ko. Rumbang lang ngagpud no kanyak. Ibaga na kanyak ti kayat ko amamuan.
Nasaya at ta nakariingkan. Ha? Ala, agrobot ka. Adda pa pananta. Sa dino? Maamwam tumatlaang. Alan, ingka agrobatan. Masapul a masapata. Ta medyo adayo ti papananta. Apay nga data dito pagbaludan? Kaya't mo amaamuan ti maipapan iti amam. Saan ka di? Ha? Di mo't papapasan, nak. Gaputadyak kayat nga ibagakan ka ti maipapan iti amam. Pues, maamuam itanti amin, maipapan kenkwana. Anya? No adda dito iti amak? Kaya ta sa hunday ta? Nakabalot dito eh. May isa da ito'y amakagapo. No apay ajak kayat amaamuam ti amin. Ngam gapo ta ti bagimatan amis mo ti dadadaalam gapo iti palimad ajak kayat nga ibagakan ka. Kasayaatan no maamuamon ti pudno. Nanang? Dayta balikas. Nabayag adinak inawagan iti kastalari. Gapo iti panang papapas mo kanyak. Ha? Imbagakon kan kay di pailaan. Nakasagana ak ang mga rabid iti amin para kan ka, anak ko. No kasapulan nga ibuwis ko ti biyag ko para kan ka, aramidag. Gapo tay patpatag ka nga, anak ko. Ngamnusi ka na mismo di mang dadaal iti bagim. Gapo iti panang papapas mo kanyak. Diyak ka maalan nga ang klunan na ita. Isong agsagana ka. Taitamot lang. Masungbatan ti saludsun mo. Maamuamon ti amin. Aglalaok tiriknak, idadda kami iti daydi apagbaludan manang Emmy. Idi umayan ti amak, pinanawan na kami ni nanang. Diyak amono kayat na makapagsolo kami nga agsarita, wano talaga adi na kayat amakita ti amak. Ngam na amwak ti amin apaman ang nagsango kami kanitatang ko. Ado tinaamwak iti ipapanmi iti dayjay apagbaludan, apinasingkadan amin kanyak ni lolo. Rinamos gayam ti amak ti inak, idi adda ni nanang iti dayjay alukar. Katsyak tinagbalin abunga na. Nadadaal ti amin nga arapaap ti inak, gapu iti inaramid kenkwana ti amak. Inlaksid pa'y ida dagiti kakabagyanda. Gaputa saan at tinungpal ni nanang ti kayat da idi, nga iregregnak. Tapno saan da kano ang maibabain. Narignak idi tinakaro a panagbain ko iti bagik. Apaman anaamwak ti amin, manang Emmy. Kat naawata kon ni nanang ko. Dita amiris ko arumbang lagayam nga ipanakkel ko ti inak. Tano di na inalimon ti amin apan nakaibabain a napasaran na idi. Sa anak ko mamot a naitao, katjak na si Ryan ti lubong. Iti pa nang isublik iti sigod asyak, kan asem ko nga agadal, nagbaligiak manang. Kat siyempre, babaenday ta iti tulong kan sakripisyo ni nanang ko.
Agingga idi pinanggap ko tinagabrod, nakasuporta lata ni nanang kanyak. Iso nga idi nakaipundarak iti sanikwa, kan nagpamilyaak dito'y Singapore. Inalak mo ten dito'y ni nanang. Nang runa, taawan mo ten day di lolo kan lolak. Daytoy ti pakasaritaak, kat agyamanak iti panangiyornosyo. To'y pagayam mo, Lari. Pagayam alari, agyamanak matken ka, iti di mo panagdwa-dwa a panangisalaysay iti padas mo. Ken agyamanak idi pinatgam ti kiddaw miken ka, nga iyuray tayo iti aldaw dagiti ina, ti pan nakaidrama daytoy a pakasaritaam. Agpayso ngamin a makapaladdaang ti padas ti inam, ken ti pakasaritaan nyo adwa, ngam napnoan met iti adal ken inspirasyon para iti dadduma, nang runa dagiti nakapasar, iti kas iti napasaran ti inam. Saan arabak ti trauma asagrapen dagiti mamulestya pagayam ko. Ket dayawag ti inam, gapu iti kinatibkar na. Iso ama iyan natup unay daytoy insalaysay mo, para iti aldaw dagiti silaw ti pagtaengan. Kadagiti ina, nanang, mami, mama, mother, inang, mamang, mudra, wenno anyapay nga awag kada kayo dagiti annakyo. Happy Mother's Day kada kayo amin. Alakastan pagayam alari, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, a nagpailingad itinagan at tonton at tagal la unyon. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, tonton ko malatan ti iyawag mo kanyak. Tagal la unyonak. No sa dino apaset, pasensya kayon no jakon imbaga. Dakkel ayaman ko iti apo ta nagsublimanan dagiti nagpipintas ken makaliwliwa drama yo, nga uray no babaan itan iti YouTube. Aklunak nga ubingak paylaeng, naasama kon nga agdengeg kadagiti drama yo. Ta isulat dengdenggek ken liwliwa no isurot nak ni tatang ijay talon. Agmay sa aklaeng nga anak manang, kat dimmakelak iti nakurapay a pamilya. Subyan taman nga rod idi tawan 2001. Adaak idin iti umuna atukad ti kolehyo. Maudin Arabia mabantayan ti bangkay ti inam, anak. Maudin Arabi iti pan nakakita taken ko ana. Intun bikat, itabon tayon ti inam. Tatang, nagsapa pinanawan na tati inam, anak ko. Kapoy ti traitor, sakit na. Unmeron tatang.
Yakon matungpal dagiti karikan ko, ana. Nga iyaon kayo itirigat. Saan na matungpal tarapaap na makita na nagmart sa itintablado. Awanan ni nanang. Inanawan na tan. Tonton, anak. Nasaam na ito yung pasamot, tatang. Kasladyak maklon. Ikag umamaklunan, anak ko. Tawanan ti maramidan ta. Impulang ng tinam ti bulod na abiyag itinamalsua. Yan kayo manan, tatang. Papapanan nyo, aya. Naglibliwa ang anak ko. Amumon, ti kayat ko asawan. Naggapo kayo manan iti sugalan? Anak, amumon ta kayat ko ti makailiwliwag. Isamap mapanak iti daya alugar. Awan ti magimulan nyo iti sugal, tatang. Amang anuan niya pa iti mapasamak kada kayo. Di pagtanagan, anak ko. Ibagak matayin, pagliwliwak lain. Saan kong aramidan abisyo? Saan niya may bagaday tatatang? Ang mga nagbalaw kayo, nagbaling kaya mo na bisyo yung tisugal. Ang mga nusan yun to na maikaday ta bisyo. Saan ko nakmet? Tonton. Nalal, yung kagat maturugan. Masapa ka manan nga agrubwatin ton bigat nga agpabagyo. Tatang? Ala, anak ko, yung ka maturugan. Tapno di ka maladaw nga agbiyahe inton bigat. Ama pa nag-eskwela, ijay bagyo. Naulimak ti balay, Awan man nga tan ni tatang. Amang ano napan manin iji sugalan na pagliwliwaan na kano. Una yan. Kaya't ko alapdan ni tatang iti panagsugsugal na. Nung awan mo't ti maramidak. Sa bagay, tinakmot baybayan iti panagadal ko. Iso ahusto la siguro ti... Sika siguro ni Tonton, anya. Si Mangpat kagaya man. Kaya't mo ti agmerienda. Sino kayo? Ay, at kagaya man, anak ko. Iso ni Nelia, anak. Isun ti baro nga inam. Anya? Apaya di ka matagtagar Tonton. Kagoran na, kaputain sangpot ko ni Nelia dito'y balay. Ay. Anak, maawatan na kumamit. Ubingak pa yan na balo. At damot na kiti pagkasapulak. Anyan, tatang? Awan pa'y makatawan, manipod pimusay day dinanang. Ngumad na nadagos kasukat na. Tonton, uraan niya ti aramidan ta. Saan na maisubli ti bihag day ti inam? Natayan.
Rumbeng lang aklunan tan, kat mga baruanan tan. Iso nagpabaro ka mo tiniti asawa, kasta ka di. Ay, Nagbiit mo tin nalinipat mo day dinanang ko. Naglaka mo tin ti panang isukat mo kan kuana. Una yan tatang, jaklay pagarup alaklaka ti mangalay ti kasukat day dinak. Madiman tiriknak, awan ti mabalin ko manang Emi. Tasaan ko met ang maipaay ti pagragsakan ti amak. No sigod kat minalam nga agawidak nga agapo iti pagadalan iti syudad ti Bagyo. Manmano idin asumang petak ijay balay mi, kabayatan ti panagis-eskwelak. Nagbordingak idi iti bakante a papaabangan ti ikit ko iti syudad a pagadadalak. Babaan iti kaasi ti Apo, sa anak mo't anarigatan, takaarubak mo't laeng ti maysapay nga ikit ko, nga inauna akabsat ti amak. Agingga iti maysa nga aldaw, na idanon kanyak ti damag anauram ti balaymi, iso adagos anagawidak, taamkek anaisagmaken ti amak, ken ti kakabkab balay na. Naimbag ta nalasatan niya ti oram tatang. Kunaklakit din na niyan tinapasamak kada kayo. ay, Ngaman niyan tatang. Di maputi amin na naipundaryo iti day dinanang. Linamot amin ti apoy. wan nga rod anak ko. Awan apulos ti na isalmar mi kadagiti alikaman. Tay nagbalaw kami kan ni Nelia. Nakulan ti apoy. Anya kami tinapasama kaya? Jakbat amo anak ko. Aging gayta. Jakpay lapat dyan anaura man ti balay tayo. Ala, saanan aday ta tinapatagtatang? Ti importante, nakalasat kayo kan ni Nana Nelia. Agyaman tayo lang ang tawag ti dagas sa napasamak kada kayo kan ni Nana Nelia. Kaya't mo asawan, tonton. Naaklon mo ni Nelia, kas may kadwa nga inam. Awanan ti maramidak tatang. Agdandan na kayon. Katam mo kasaan kayon amalapdan pay. Tonton Barok, nakaidasara kun. Umay kantamangan tayon kadatatang mo. Sige, Nana Nelia. Umaya kon. Barok, ano samla ko man tilinutok akanan tayo Manumot lang amin tay tangdan ko anak ilabada. Ha? Gamdi kagdanag Barok. Taintun sumaruno. Nana, sa anak napili ti makan. Amo ni tatang dayta. Tonton. Kan maysa, sana rumbang apilyak pay lang no anya ti may dasar. Importante, adda makan. Kat rumbang lapag yamanak dayta. Sapay lakuma, tamaawatam ti ibagakken ka, tonton. Anya dayta tatang. Saan mo't amay libakken ka tinapasamak at trahedya?
Kaputa na uram ti sigud abalay tayo. Kinasapulan ang nagipatakderak iti sa bali. Tanudyak aramidan ti kasta, awan mo ti pagnaidan tayo. Tatang, Iso asapay la kumata maawatam. No pagsardengan ka pa ilaeng iti panagadal mo. maawatak tatang. Anya nga rod? Talaga akasta? Agyaman ak no maawatam tuntun. Kasarsarita ka ni tinalapat. Pamangan no isidir mong tukit di kanyak ti panagsardeng mo. Manggedak kabayatan ti panagsardeng ko tatang. Agor nungak. Tapno makainrolak tumatlaan. Adakan ka day ta anak ko. Hangam no ita, agsardeng kapailaeng iti panagadal mo. Amok ti marikrik nam tonton. Nangagong amin ti panakisaritam iti amam. Ket, nadlaw ko akas ladi na ingkaskaso ti imbagam a panag-enrollen. Awan samot ti panggap ni tatang amang pakadal kanyak, Nana Nelia. Ngamin, kaslawan anyaman kan kuha na timbagak. Tonton. Makatawunan ti nasayang iti panagadal ko. Diyak kaya't tagsayang pa iti kundaway. Kaya't ko ti makadal. Anya nga ron ti panggap mo itabarok. At damot ornong ko iti panagtrabaho, bayat ti panagsardeng ko nagadal. Ha? Agin rolak. Makamuditan. Talaga kaya't ko ti makadal. Kaya't ko atun uyin dagit arapahap ko. Sigurado ka kadi, tonton? Uwin, Nana Nelia. Aramatag tinaornong ko. Iso ti pag-enroll ko. Talaga kaya't ko ti makaadal. Nasair ti riknak, idi kinasaritak ti amak. Ta idi damo, kaslaawanan ti panggap na amang suporta iti panagadal ko, manang Emmy. Gapu iti napasaran mi a trahedya. Ngem impamuspusak ti panag-enroll ko. Idi nang rugin ti klase, nariknak matlaang ti suporta ti amak. Tamangted met iti allowance ko nga uray basit laeng. Nga isut na karagsakak launay. Narikna na siguro ti gagar ko ang makalpas iti panagadal ko. Kat uray kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Nagbinulig kami iti amak, tapno makalpasak iti panagadal ko. Idi nakaturpusa kon iti kursok manang, nagsapulak adagos iti pagtrabahwak, tapagururnungak iti usarat nga ag-exam. Kat iti asi ti apo, nakastrekak kas maysa a security guard.
Alam ka di pa'y anak ko. Narigat tar aramidam. Igid-gidan mo ti pa nag-review para civil service exam iti pa nagpaay mo ka security guard. Kabagalak tatang. Aramidak ti amin. Tapno matunoy ko dagiti arapap ko. Aramidak ti amin. Tapno matungpal ko ti karik iti day. Awan dakas na nga uray ibalikas mo, anak ko. Amok ti karim iti day dinanang mo. Ha? Siguro, gapu iti nalaos alitay ko idi. Iso ang nagapurak ang nagsapol iti kasukat day dinanang mo. Tatang? Ang kinapudno na tonton. Ipatpatag ko unay day di inam, anak ko. Ha? Pasensya ka lakuman. No nagdaras ang nakasapulak iti kasukat na. Agampatyan na kuma, anak. Impatag ko iti kasta unay day di inam. Sa anak ang mabaling nagpasimpleng agripasok kadagiti naskan nga adalag para iti civil service exam. Bayat ti pa nagjotik. Strict unay dagiti official iti agency nga ayan ko. Ang mga no dati makakita kanyak dito ayan ti jotik kat idanon da kadakwada. Sigurado ang may katak iti trabaho. Ngamuray no kasta. Sa anak ang mapukawan iti namnama. Basta dawayak, agripaso aklat ta. Agreview ak para iti panag-examin ko. Agano sak, taamo ka masubadan tumot lang dagito a sakripisyok. Masapo lang maragpat ko dagito arapaap ko. Sana ka sumuko. Basit lang anos daytoyen. What? Basit langan. Tatang! Tatang! Apay, anak ko. Ha? Apay naliday ka, tatang? Awan da ito'y anak ko. Di na kon ikaskaso. Ni, sana mabali na di ka ikaskaso, tatang. Anya ti makagapo. Apay Ha? Ni, aguray ka, tatang. Apay nga awan mo tantiladawan ni Nana Nelia nga da di talamisita. Ay, pimanawan ni Nelia, tonton. Nagsina kami, anak. Ha? Dayta ka diti makagapo, no apay analiday kayo? Ay, imbagak matan. Di na ko nikaskaso. Oh, ang tinapasamakan ka. Apay akas la maururaman ka amangay ayab itay kanyak. Tatang, nakapasak iti civil service exam. Nakapasak! Ay nakaanakan, nakasarita kundi mangtulongkan ka. Tapno makastrat ka iti government service. Ha? Agpaiso, Auntie Ibiang? Huwag kaanakan. Naipasam ti eksaminasyon mo kat nangato pa iti gradom. Iso analakakalaangan na makastrat iti gobyerno. Ay na, sapay la kuma, Auntie. Tapno makatulong ak matan ka ni tatang. Kaya't kung amin ngagsardangan ni tatang ngagtalon. Kaya't kung aginanamat ti amak. Ay nasaya at naitapanggap mo kaanakan. Kat di kagdanag. Siya kunti mangibagbaga. Nalaing ka. Iso amamati ak amakastrat ka iti government service. Sapay la kuma, Auntie Ibiang. Sapay la kuma.
Sa anak nga rod anapaay manang Emmy, kat nakastrekak nga agtrabaho iti gobyerno. Pinagsardeng kumutan ni tatang nga agtalon, taamok no kasano tirigat ti maysa mannalon. Ininot anapaduras ko ti panagbiagmi ken ni tatang, kat ininot met anatunoy ko dagiti arapaap ko, kat sagot ko ti amin abunga ti rigat ko, iti amak, ken iti day dinagawanan nga inak. Itamanang adamot tan bukod ko a pamilya, kat agyamanak tanasingpet ken man nakaawat tinagbalin nga asawak, isu nga awan ti parikot mi. Kayat ko laeng nga ibati kadagiti dumdumngeg daytoy a panirigak iti biag. Saan tayo nga agsardeng amang tunoy iti arapaap tayo? Tanubuyugan tayo iti aramid ti panagkararag tayo. Saan na tayo abaybayan ti Apo anamarswa? Agyaman ak unay manang Emmy, tuy pagayam mo, tonton. Pagayam at tonton, agyaman ak matken ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nagmayat pagayam ko, napnuan inspirasyon, ta iti likudan dagiti napasaram arigat, ken panubok iti biag. Nagunod mo matlaang dagiti arapaap mo iti biag. Ket gapo iti natibker a pamatim iti namarswa, laklak amom ita ti imnas ti panagbiag. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana ti biag. Tintun mapunas dito'y lagi, pagiti naglabas asaan kan panubo, liday kan ragsa, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita, kat impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a JC, manipod Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Manang Emmy, JC kumalatan ti iyawag mo kanyak. Dayta tinapilik, tapno masiguradok asaan to amaamuan dagiti taga ditoy ayan mi, asyak gayam tinagpaidrama. Manmanulaang ti makaammo iti pakasaritaak, kat kayat kulat tamot a protektaran ti kinasya sinoda. Nang runa ti maseknan unay iti innak paidrama apadas ko. May saak kadagiti avid listener ti drama nga Iloko, manipod kaubing ko, aging gaita anataenganakon. May saak matlaan kadagiti nagliday, idinaawanan ti Salang Productions iti radyo. Isu a nakaragragsakak, idinangeg ko iti YouTube daytoy a drama. Kastamutan ti pagsarmingan, mangbianong, ken Kapitana Orang, iti channel ni Ma'am Jovi Dupais. Amin dagiti isalaysay ko, ket insalaysay mo't amin kanyak dalolo ken lolak. Isu asubyan taman nga rodmanang, iditawan 1994. Anya ti kunam Elena. Ibati kada kayo kanina ng timpas ngay ko.
tao madayo Anya, Elena, amom ka din no anya ti ibagbagam. Amok tatang, isungarod nga ibagbagakon kada kayo. Nga mapay nga apanawam kada kami kaninanang mo ti anak mo. Kan sa dino ti papanam. Makamuditan tatang, uray sa dino ti papanak, basta kayat ko ti umadayo. Anyan, Elena. Anyat panagkunam iti bagim kaniti impas ngay mo? Ayop? Ha? Kalpasan nga impugsit mo ti anak mo? Mabalin mo apanawan latan? Tatang, Nakarkaro ka pa ikit din ngam ayop Tati ayop, amo na pa'y ataripatwon ti anak na aging ga makabaal. Ngam sika, ti kayat mo ita, panawam latan ka na kami ti impas ngay mo? Ay na, nakarkaro ka pa'y ngam ayop, Elena! Ora niya ti mapaspasamak bakit. Di mo ipalubo sa pumanaw ni Elena. Bining lakay. Saan ang maiparbang nga panawan na kadata ti anak na? Rumbang nga iso ti mangtarakan iti impas ngay na. Lakay, masyanak iti apo ko ta. Ay, Ileng, bakit? Amuklatan ti rason. No apay asaan akayat ni Elena nga anak timpas ngay na. Anyaman ti rason na. Saan ang maiparbang, Ileng? Iso saan arumbang nga panawan na kadata ti impas ngay na? Iso ti ina, kat iso ti rumbang amang tagibay. Apay aya asangit ta anak mo, Elena. Diyak amukan kwa na. Makapasuron. Day, saan arumbang ti kasta nga ibagbagam, Elena? Anak mo day tangam kasuron mo kit din. Kasano? Kat mabwisitak di tanga ubing? Ay, por Diyos ka ba't, Elena? Nagalas matan dagita nga isa-usawang mo itibukod mo nga anak. Ay, nananang, no siyak lamay sa. Diyak bigbigan nga anak ko day ta. Anya, saan ko nga anak day ta, nanang? Awan ti kasta nga anak ko. Iso ano diyo kayat nga ibatik kada kayo ti anak ko. Ibatik nga rod iti amana. Elena! Elena! Ayan mo aya! Elena! Bineng! Nay, Ileng, apay asika ti mga awir itaapo ko ta. Ayan ti inana. Ay, pasensya kan, Bineng. Ngamjak kayat amayad ayo kadata ti apo ko ta. Anya ti kayat mo asawan? Impang tana nga ibati na ti apo ko ta iti ayan ti amana. No saan ta kayat atagibyan? Iso adya akon insinsina kanyak ni JC. Ngam idi nagbalawak. Awanan ni Elena. Pimanawan. Anya? Pilawak manang Emmy, kat day tatikang runaan arason, no apay adinak kayat ni nanang ko. Iti ababa sa Rita, di makelak kada lolo Bening kan lola Iling. Ngam amang kan inang tinakairwamak nga awag ko kadakwada. Isuda meten tinang paadal kanyak. Adda pagtagilakwan ni lola Iling iji tiyandaan,
kat pasaray sumurutakkan kwa na, manang. Timat inak, damag mi anag-abroad, ngamjak amo no anya pagilyan. Kat damag mi pay anak asawan, iso nga addan sa bali a pamilyana. Agingga, idi adda akon iti grade 4. JC, apok, ayan mon. Umay kan ata ni aldawan. Agpailit apay. Agrubwat kan, tamagan lumala daw ta. Uwan, inang, umaya. Iling bakay. Mangan kayo pa'y kan ni JC nga po kuta, sakbay amapan kayo ije tiyendaan. Tapno saan kayo amabisinan? Muwan ka na, di kagdanag, bineng. Inang, di balon ko nga. Ay na, ijay ton palingki apok. Ijay kan nga ikan itibalon mo. Sige, inang. Ayang kadagiti ilako tati magkatok, inang. Day talatan sabong ti karabasa apok. Ang inay Adam Alu Adam, tapno saan amalunos-lunos. Wan, inang. Siyaon ti mga amo. Amang, mapan ngamin ka ni inang. Paduak pa ni inang igibanengke. Sige, apok. Aganad kayo Kanlalay nga may di pagadalan. Wan, amang. Maalagarod lakay. Mapan kamen ka ni JC. Ngumatang kayon. Kampuros lagi to'y lakong may anak to. Ngumatang kayon. Tapag isunto dumapan iti iskwilaan, dumadamdaman. Ngumatang kayon. Agkapulaan ng Kampuros anak to. Tada yun, no, Jay, kailangan. Ngumatang kayon. Angkan. Ante. Ngumatang kayon. Swerte o kung nitatabi na Sigurado dahi ta. Ay, Siya ko ti pagsarsaritaan da ina. Kanti aklak-lako iti abay mi. Gumadang kayon. Angkan. Ante. Gumadang kayon. Pinanawan ni Elena nga anak yaw. Gapoy ti pakapilawan na. Ha? Di manon pakapilawak ti dinilaw da. Di mo sasawan akaasi ti apo ko. Gapo iti pakapilawan na. Tao, Jaklatan iday kaskaso. Aglako aklatan. Ipatpatagkan ko. Gumadang ngayon, ante. Angkan. Kampuros alatang. Gumadang ngayon. Magayong kanyak, amang, ina? JC apok, si Mang Putan ti ina. Ha? Patsyak nga mumunday ta. Taimbagan kan katikabsat ko. Saan ay ha? Uwan, ina. Kunana pa yung rod. Mamanak ano ayan ni mama? Pasyarak ka no. Pasyaram nga min aapok. Amobi ka nilulom akailiw mo ni nanang mo. Ina. Mabalinda ka ako yung no kayat mo, JC. Kan apagiso apok. Naalam mo tanjekad mo saan aya. Ipakitam kan kuan na dagiti nangangato agradom iti iskwilaan. Oh, apay anak sanay ka iti naunag, JC. Wan nga ron apok. Adda ka di parikaw. Awan mat, amang, ina. O sige. Mamanak to nga rod ayan ni mama. Ta ipakitakan ko anak tikad ko. Apay nga da ka dito eh. Ha? Basyaran kayo lang, mama. Oh my
May kung ipagmida kayo dahil ito'y card ko iti iskwelaan. Jak pagan ano dayta card mo. Kukwam laang dayta. Ha? Mabalin ka di. Mapan kan itayan ni Lolam. Tapumanaw kayon ditoy. Mama? Di nakmat awagan iti mama. Lipata mo nga dainakan kakabsat mo. Ala, mapan kan itayan ni Lolam. Kat pumanaw kayon ditoy. Napasamak ti pagamamkak apan nakapabain ko. Kang runaan ti saan apan ang bigbig kanyak ti inak manang Emmy. Nagtartarayak a nagsubli ti ayan ni Lola. Kat nagsangsangitak nga imarakop ken kuana. Gapu iti inaramid kanyak ti inak. No pay kasta, pasiglataan na saya at apam magbaga ti imula da lolo ken lolak iti panunot ko. Kat kanayon da nga ibaga, asaan arumbang agura at ti mismo nga inak, nga isumet ti inaramid ko. Naglabas ti adu atawan, ngam saan anapunas iti panunot ko ti kasjay nga inaramid kanyak ti inak, idi damo adaras a nagkita kami. Jay apok, orekas jay tinapasamak ide, saan arumbeng alipatem nga inam day jay. Ama? Lagi pam, ano saan agapukan kuana, awan ka dito'y lubong, apok. Kanayon nga ibagakken ka. Nalaos ti pungtot ko iti inam, idi naamwak akayat nakapanawan. Ilunod ka, kinun ko nakpay iti bagay. Naklon kumat, katimpa may sami kan nilulam tinang tarakan, kan nang padakkel kan ka. Bala apag yung manak unay, amang. Manusaan agap kada kayo kaniinang. Diyak nga mo no anyan tinagmanagak. Pinadakkel da kay tinasaya at apog. Isu nga ambog. Saan kan tungagi mulay ti sakit tinakam? Nang runa iti inam. Ingarik, lolo. Tung panak ni amin aminin nyo kanyak. Kanti mangibagaken kuana iti dayta, Iling. Bineng. Masya, anak edi apo ko ta. Amok ngaging ka ita. Di napayla nalipatan na di inaramid ni Elena, idi damong agkita ta. Anyat amo tangay lakay. Amang ano nagbaliwan ni Elena. Amang ano maaklon na itan ni JC nga anak na. Kanayon nga ikarkararag ko akasta ko mailing. Takaasimot ni JC. Timbakla di naman lanarik na ti pamatag ti inana. Mala, siya garod ti mga lukoy iti apo ko ta. Ibagakken ko na asimang putmanan dito ipagilyan ti inana. Yak ngayon ang maunit nga nabasamang iniinang.
Nabayagan day di apok. Anya tamom. Ang mga numaawat na kaitan ni mamam. Ang nuwa-nuwa ang itinayta, inang. Ay, JC, apo. Kan may sa? Amuyo mat. Saan ko nga ugalig ti mapan iti humporme na ditan? Nang runan sa andak mag-api na ayaban. Apo, si kati anak. Rumbang lasi kati agpakumbaba. Awanda kas na mapan kay ti ayan ni mamam. Sikan ti mangsarum karken kuana. Tapno marik na nagaipatpatag mo. Nga uray pinanawan na ka. Idi maladaga ka. Who are you? Are you a beggar? I'm looking for Ellen. Honey, let me handle this. Go and play with our kids. Okay. Anyat ar-aramidam ditoy. Nakpuskol at talaga ti rupam anya. Ayan, mama. Ayan la unay, ayan di basol ko kan nga. Abay agas na la unay, ayan tiguram kanya. Uman pa'y gas na. Makawanan na kuma. No anya man tiyak amo abasol ko kan ka, mama. Kat oray ayabay ni aramidam. Adroyak lata. Taoray baliktadam tinubong. Aginatalata. Iswa. Ano kan? Saan at kilalablabidam? Tasaan ka welcome dito balay mi? Pumanaw kan! Dayjayan ti kasakitan apagteng iti biyag ko, manang Emmy. Pasamak nga aging gaita nga addan bukod ko a pamilya, kat nakatataklat ta iti panunot ko. No pay kasta, riming bawlat ta dagiti balakad ken adal nga imula da lolo ken lola iti panunot ko. Kat uray pay dinak binigbig nga anak ni nanang ko, kanayon latta akaraman ti inak, kadagiti kararag ko. Agyamanak no mapili mo't ama idrama ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, JC. Pagayam a JC, agyamanak matkan ka, taimbinglay mo ti pakasaritaam. Makapakintayag ti inaramid ken ka ti inam. Ngem dayawag ti kinatibker mo, pagayam ko. Tauray pa'y kasakitanan ako namday jay apasamak iti biyag mo. Di kalata nagimula iti sakit tinakam. Katriming baw dagiti balakad ken ka, daamang ken inang mo. Wenno da lolo ken lolam, nga ison titimakder kas naganak mo. Mamati ak nga agbalin ka anasingpet ken responsable nga asawa ken ina pagayam ko. Gapo tanabinor kan, gapo iti naglabasam. Uray pay no kasta nga adda pakapilawam pagayam ko. Na perperpekto kapay, ngem kadagiti normal tilangana.
Gapo iti nadalos, ken nadarisay a panagpuspusom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris, kadagiti tugod, iti danal tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket manipod iti pagayam, a nagpailingad iti nagan a lorika, nga iti agdama ket adda ijay Riyadh. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan a lorika. Adun tinagbalin agayem ko dito Riyadh, ket isuda tinakaamuak maipapan iti daytoy a YouTube channel. Nakangkangagak meten iti drama idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Ngem saan akas iti kinaessem ko itan. Ti panagdengeg ko iti drama yo tinagbalinan aliwliwak ita nang runa ket saan kami matngarod basta makaawid gapu iti pandemya. Apektado met ti trabahok ditoy. Ngam nagasatak ta sa anak ana ipada iti dadduma at totally anaawananda iti panggadan. Bayat ti panagdengdengeg ko, naawi sakmet amang ibinglay iti padas ko, gaputa amok a makaipaay iti adal tinagbalin a kapadasak. Sublyan taman nga rudmanang dagidi panawen nga addaak paylaeng dita Pilipinas. Apay manin ay adi ka matagtagari lori ka. Sinay ka, sinay. Anyat mapaspasamak kan kaya. Kaano nga taaya sumaya at panagbiag tayo, Rodel? Ni, apay aya. Nasayaat mo ti panagbiag tayo Kasano ako naman nasayaat? Nakakaasi ak amang benbenat iti intregam kanyak amapaspasa dami iti tricycle. Kita aman da iti silid ta. Nailot. Nagbara pa'y no kasto arabi. Sana makaturog iti nasaya at da tao. Ay, aday ta ka manin lori ka. Kumaro man ang tikin ambisyosam. Talaga kakaiso na alibret ag ambisyon. Day talangan ti mabalin kong aramidan. Iso adi mo ko na iparit mo pa. Lori ka? Dumakdakkelan ti anak ta, Rodel. Uray nagmaymaysa. Sigurado nga umadumot ti pagkasapulan na. Apaman nga agadalan iti high school. Iso nga agsalukag ka kumamot Tapno maipaay mo ti kasapulan ti pamilyata. Ay nalori ka. Amuklatan no apay asaanan ang nagarmo sarja asawam kat nasapa nagpasada iti tricycle. Tatang. Sigurado adi nagulit mo manen ni Rodel. Sigurado. Tatang, ibagbagaklaan kan kwa na asaanan nga umdas ti matmatgadan na iti panag-tricycle na para iti pagbiag mi. Ay, anak. Apay nga iti daduma kalugaran tayo.
Kaslagay ay ayam dalang agbibiyahe iti tricycle. Ngam kontento damat iti panagbiag da. Isuda ngam na siya, nangato ti arapaap ko, tatang. Matlagayam. Apay nga road, adi mo inring pasti panagadal mo. Inkagumaan da ka pinagadal iti daydi inam. Ngam natangken ti ulom. Di mo impaayan iti panawen ti panagadal mo. Dayta nagbalbalyo dong ti inararamid mo iday. Dayta kayo manan. Agsidir kayo manan, tatang. Ibagbagaklaeng ti agpaysaw, Lorika. No impaayam ko ma iti importansya ti panagadal mo iday, nasaya at kumatibiyag mo ika. Hanggang saan man, tabarkada mo ti inununam. Sakala nagbaliwan, idi inasawa na ka ni Rodel. Ay ayatak ni Rodel, tatang. Iso ang nagbaliwak. Ay ayatom matgayam. Katulungam nga agberok Saan nga ipatudon mo amin kankwana? Kalpasan na, nagadupay lang nga irekreklamo may papaniti pa nagbiagyaw. Agasawa kayo kan ni Rodel, anak kao. No kayat mo sumaya at pa'y ti pa nagbiagyaw, agtinulong kayo Saan aday talatan mang manmandar kan ni Rodel nga asawam tar aramidam? Tandaanam dayta, Lorika. Ay na, Lorika. Awan hindi sabali pa nga mo kapamuspusan tapno matulungak ti pamilya. No sana ti pa nagkabrod ko. Ha? Isungar-ngar ornoso kon ti amin, babaita. Iti kasta, makaabroad akon kat matulungak matan ti pamilya. Ni, mayat sangag pa iso dayta. Katuan mat. Hello? Isungag-abroad kakit di matan Sigurado sumayati pa nagbiagyo no makatagad kan iti abroad. Ay na, Lorika, I'm telling you. Sigurado agumin awat pa nagbiag mo, iti kanito ang maka-abroad ka, girl. Namnamahang dayta. Ay na anak, sana basta-basta taga-abroad. Nagado ti malukluko dita. Ibagada ang mabiit na maka-abroad ng maamuan dan tulaengan ana itaray gaya mo ti kwartada. Tatang. Nanrunakan ka, asaan mat anak katurpos iti panagadal na. Ang mga nulukun da kalaeng anak kaw. Iso apanunutam kumapay day taakayat mo asarkan, Lorika. Saan ka ngagdarasudaws? Taamangan no agbabawi kan tulaan. Magagaran ak unay nga agabrod, idi nadakamat kanyak ti gayem ko ti maipapan iti dayta, manang Emmy. Ngam nagdua-duaak, gapu iti imbaga ti amak. Podno ngamin ti kinuna ni tatang, ado dagiti malukluko iti day di apanawan, takatibuk idi dagiti illegal recruiter. Sakit sa anak pa'y anak katurpos, tapaliwawangak idi teenagerak manang. Pudno ang nagbaliwaklaangan, idi inasawanak ni Rodel. Ngamjak idi na ikat, ti kinaambisyosak. Nagpampanunutak nga rod, agingga ang nakaikadeng akon.
Rodel, panagkunak kat kabaalak. Iso asapay la ko mata maawatam, kat palubusan nak. Lorica, Kayat ko agumin awat ti panagbiag ta. Kayat ka atulungan amanggad. Rodel, pangaasim ko ma. Kayat ko ti agabroad. delikado ijay Lorica. Malaksid nga dayo ka kada kami a pamilyam. Amutang agpadpada ang nalaka ka maupupay. Kasano na adati di mo magustuhan na mapasamak kan ka ijay, no bilang laang. Asino nga iti pagkamangam, katadda kami mat dito'y Pilipinas a pamilyam. Rodel, Diyak kahit amay sagmak kay Jabrod Lorica. Amom nga ay ayatan ka unay. ay ayatan ka mat Rodel. Da kayo ka ni Jingjing nga anak ta. Iso akayat ko agumin awat ti panagbiag tayo. Ala, tapnawan ti makunam. Tangay tagibas sitom ti matmatgad ak nagtry-try sikal. Siaklangan da agabrod. Ha? Agpaiso, Rodel? Wen Lorica. Siyak ti lalaki. Siyak nga ron ti rumbang amanggad para iti pamilyak. Iso asyakon ti agabrod. Aday ta, Lorica, Rodel. Kompleto tigatad nga imbayad ko iti tricycle yo. Agyaman kami na Binilda. Nana? Agpipindirma tayo nga ruden. Tapno adda pamanagnak nga inla ko yun kanyak ti tricycle yo. Sige, Nana Binilda. Kat agyaman akmanan. Iti abroad ni tatang, nanang. Sigurado asa anak ton nga agsardeng nga agadal. Saan ka di? Wen anak ko, dire-diretso kanton nga agadal, aging ga makaturpos ka. Hay, kayat ko day ta, nanang. Nang runa kat agadalak to iti kina doktor. Ha? Agdoktor ka, Jingjing? Un, nanang. Day ta ti kayat ko a kurso. Ti agbalin a doktor. Di ka agdanag, anak ko. Kabailan da kanto apagadalan iti kina doktor. Ngamin, addanton iti abroad ti amam. Lorica, inton bigat. Agbiyaya ko na mapan ni Manila. Ag-flight akton inton bigat terabi. Rodel, aganlad ka ijay ha? Di mo baybay antibagim. No siyaklat ni masurot, Lorica. Diyak kumakait nga giinad dayo tayo asang kapamilya. Ngamga po ta kayat mo nga adda pa sumayati pa nagbiag tayo. Aramidak na ito'y. Rodel, Di mo baybay ante anak ta, ha? Asikaswan kan taripatum akanayon. ikarik, Rodel. Kan di mo matpagdanagan ni nanang mo. Masansan asarong karan mi ka ni Jingjing, tapno padamagan mi maipapankan ka. Bakit ang tiinak? Katilangan mo rito kakabsat ko ti kadkadwana. Isasapay la ko mata maawatam na pauitak mat ida. Awan anyaman na dayta, Rodel. Da kami pa'y amis mo akan ni Jingjing ti mangitulod iti para kan ni Lola na. Kas iti nakunakon, awan ti rumbang apagdanagam. Siya kun ti makaamo iti amin.
Kasla akla na itayok iti kaulpan, apaman ang naka-abroad ti asawa, manang Emmy. Nagimnas ti riknak, tapinang panunot ko, asumayaatan ti panagbiag ko. No sigud ket danda ni Jack kayat, amakitkita dagiti kalugarak nga agpagnapagna iti lugar mi. Nagbaliw, idi naka-abroad ni Rodel. Kayat ko idin no pagsasaritaan dagiti kalugarak, takasla na idumduma ti riknak, no mangmangeg ko nga ibagbagada nga. Ay na, sumaya at ti panagbiag da Lorica, taadan ijay abroad ni Rodel. Aklunak ang nagbalinak anatangig, ket inununak dagiti material abanag, ang makaipaay kanya iti ragsak. Kabarbarumat dagiti suot mo nga alahas, Lorica. Aywan tatang, ingkatangak mo to ni Jingjing iti baro akawas kan sapatos na. Uray na kayo tatang, adaginatang ko para kada kayo. Anya? Ay na Lorica anak ko. Saan arumbeng agbarayuboy ka? Rumbeng nga agornong ka, taamok asaan asinsinan ti pa nagtrab-trabaho ni Rodel ije abroad. Tapno mapatuludan na kayo laang dito'y Pilipinas. Di ka kadiagdanag tatang, makaurnongak to. Anya ato? Agurnong ka itan anak ko. Talaga akayat ko mati makaurnong tatang. Ngam no ita, enjoyak pa'y matmasitibiyag ti kanayon ang makaigam iti kwarta Ay na, saan ka nga agbarayobaw? Tamang nadama ko na ti partido ni Rodel. Nakababay. Diyak kayat nga da masarsarita da. Awan tatang, kat no tunggal agipawit ni Rodel. Mapan kami adagos ka ni Jingjing ijayan ni Lola na. Kat itadmi ti para kadakwada. Isu nga awan apulos ti maibaga kanyak ti partido ni Rodel. Nanang, igatangan nakman iti laptop ko. Jakon kaya di computer ko. Tako na ti ka-classic amay mayat ka no ti laptop. Kat, kasano nga rodan ti computer mo, Jingjing? Di aramatom no ag-video call kayo kan ni tatang, nanang. Adamot webcam na. Ay na, makapag-video call kami mat ka ni tatang mo dito'y cellphone ko. Makaamukan ano niya ti aramidom iti computer ko, nanang. Basta kayat ko ti laptop. Tanalagaan pa'y, kan maitugot ko di pagadalan. Kasla dagiti ka-classic. Kasta ya. Wan, nanang. Alangarod anak ko, gumatang ta iti laptop mo. Talaga ba't, Lorica? Agdo atawan pa'y laang ni Rodel iji abroad, ngam dakkelan tinagbaliwam. Ay wanana na binilda. Narigat mat, naglanglangakit din alo siyang, kat adamot iji abroad ti asawa. Masapol la makita mat dagiti kalugaran tayo, nagbaliwan ti estado ti biag mi. Saan ka di, nana? Ba't ket di padawan kan dito'y Lorica, tadapay papanak. Sige laang, Nana Binilda. Mapan kayo laptan.
ka ditan, Rodel? Mayat Lori ka. Ne, apay nga agoy-uyag ka. Awalan niya man na dayto eh. May kawak lang siguro iti klima. Kastaya? Sa bagay, uray ditoy, agbaliw-baliw ti klima. Uwan nga ron. Kat, kumusta kayo ditan? Di na kami pagdanagan ditoy, Rodel. Sikati agan na di tata, sikati adayo kada kami. Iso nga nadam ti bagim. Di nakpagdanagan, tararamidag na ita. Sabay lang ko matagor nung kalori ka. Di mo gastusan iti kumpormila ditan ti pagbambanugak ditoy, ha? Para iti masakbayan nyo ka ni Jingjing dar aramidag. Di ka agdanag. Aramidag tayta. Awan ti rumbang apagdanagam, Rodel. Apay day tabangkbok nga igamaw. Kanapay ayadi ka makaid na, Lori ka. Tatang, awanan nagyan ti savings mi. Tirigat na, may kapat abulan itan asan ang nagpauit ni Rodel. Nay, apay ngay? Jack amo, tatang. Kontak ka, ngam Jack makontak. Ultimo iti social media, Jack makontak. Nay, apay ngay? Anya ti mapaspasamak? Jack na rudam mo, tatang. Madanaga nakpaikit din. Nang ronakat kasla masakit, idinaudi ang nagsarita kami. Anya nga... ha? Oh, apay anaklat ka nakakita iti cellphone mo. Asino day ta umawawag? No subject ko na magtatang. Sino ngay dayto eh? Tinasayaan, sungbatam tapno maamuam. Ang mga nunapatag ti iyawag no asino man dayta. Hello? Yes, I'm his wife. What? No, that's not true. My husband is not dead. That's not true. Kasla nagtupak kanyak ti langit, gapu iti day di awag ang naawat ko, manang Emmy. Pimusay ti asawak iti pagilian nga ayan na, gaputa na baybayan idi nagsakit. Nakasaritak mo't ti pada a Pilipino akadwana iti pagnanaedanda, kat naamwak asaan nga imbagbaga ni Rodel nga adagayam rikrik naan na. Tasigun kano iti asawak, kayat nati makaurnong adagos, tapno agawi den iti pagilyan tayo, kat agdadan na kamin. Ad-addan anakonsensya ak kadagiti na amwak, gaputa awan apulos ti urnong kumanang. Iso nga awan mo't tinaaramidak, no di tinanguray iti bangkay ti asawak. Saan man ang nagsasao idi ti katugangak, nariknak nga adapan ni dir na kanyak. Tasaan met ana ilimod kadakwada ti panagbalin ko a barayuboy. Idi na itabon ti asawak, nagdesisyonak nga uray na laos paylaeng idi ti ladingit ko. Nagabrodak, ket napagasatan akmet,
Kan nakasarakak itinasayaat nga amo. Isu nga aging gaita, addaak paylaeng ditoy Riyadh. Tunggal sentimo amat gadak itamanang, ik-ikak iti patag, tanarigat gayam ti agtrabaho, kan mayadayo kadag iti ipatpatag iti biyag. Naganus paylaeng ti sugat a pinarnuay ti ipupusay ti asawak iti kinataok manang. Ngam masapol nga agbalinak anatibker para kadag iti mangnamnama kanyak. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Lorica. Pagayam a Lorica, anyan tinagbalin apadas mo. Nasaem, tamasapul pa'y amapukaw ti ipatpatag mo, sakbay a nakaamiris ka. Ngam talaga nga dadagiti kasta pagteng, asan tulaang makaamiris ti may sa tao, no awanan dagiti napatagkan kwa na. Ngam daytoy ti dayawag kan kapagayam ko. Ti panagpursige kan panagbalin mo anatibker. Tamamati ak nga inaramid mo akarit ti napasamak kan ka. Tapno malitupam dagiti nagkurangam. Kat maituloy mo ti responsibilidad anapanawan day dinagawanan nga asawam. Itultuloy mo nga rod ti agbalin anatibker. Kan kumararag ka iti Diyos para iti panarabay na pagayam ko. Alakastan pagayam a Lorica, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Lintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad itinagan a Mercy, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Mercy latan ti iyawag mo kanyak. May saakmat nga OFW, kat nagbalinan alinglingay ko ti agdengeg kan mangpadaan ka dagiti drama dito YouTube channel yo. Idijak pa'y mangmangeg dagiti padas ti padak nga OFW nga ikan nyo iti biyag babaan iti daytoy a drama, impagarup ko no siya klaang ti agsagsagaba ngem saan gayam kat dayta ti makagapo no apay akayat kumat nga ibinglay ti padas ko. Sapay la kumamanang tamapilimat a maidrama. Taamok nga uray kasano, kat makaibati ak iti adal kadagiti dumdumngeg. Maikadwan a pagilyan daytoy ayan ko ita. Tipadas ko kat napasamak iti damo a pagilyan a nagpaayak kas overseas Filipino worker. Dua kami idi iti asawak nga adda iti dayjay a pagilyan. Mercy, imawag ka din ni Pilipinas? Uwan Eddie, nakasaritak ni tatang. Oh, kumustada ka no ijay? Ay, Oh, apay nagsinay ka, bakit? kasano, kat saan ka nung agturpos ni Jomar nga anak ta? Anya? Apay saan? Iti anya, agapo?
Di na kanon kayat ti agadan. Anya matan. Una yun ni Jomar. Imbes nga agturpos ko man iti high school. Daita kano ti pangadeng na kuna ni tatang. Impakaasi kano pa yan ni tatang nga iturpos na uray high school laeng. Ngam talaga kano asaan adumngeg. Daita lama kibarbarkada kanon ti aramiden na. Ay na, Mercy. Dahi tatirigat iti kapamilya tayo iti Pilipinas. Tingamin ang muda, nalakatagsapol iti kwarta diti abroad. Saan da nga amuno ka sa nutirigat ti panagbiag tayo dito, girl? Ay, Angelo. Angela. Talagang agparparikot kanya. Agkakanaton ti yaw-awag mo kanyak. Naimbagkit di kada kayo ni Eddie, Dua kayo nga da ditoy. Siyak ngay, agmay saak lang aruden. Mang namnama pa'y kanyak dagiti kakabsat ko iti Pilipinas. Anya? Kay tatagpay so, Mercy. Kinapudno na. Nagsangsang takmanan iti rabii. Kalpasan na nagsarita kami ni nanang ko. Apay, Angela. Kasano, kat makalawas ka nun asaan anagawid dyan nalaing nga amak. Diyay mo't kabsat ko pagpawpawitak iti kwarta. Ay na, di na kano pa indod ti allowance da nanang. Anya? Kasayaatan siguro no agipawit kalangan iti mismo nga inam. Ay apo, saan mo't namin nga amo ni nanang tar aramidan na. No ni tatang ko mo't ipagpawitak, ay sos, sigurado ang pagbabae na laeng. Naimbag mat, tanaira na nga da ka ita di tabalay, anak ko. Anya ngay, mama. Pawitan da ko na iti pagkatang ko iti motor. Anak, kasano apat gan mi ti kayat mo, kat di mo matan kayat ti agadal. Jak nga rudan kayat, mama. Masaduta kon. Ngam, anak. Kayat yung kada kumura. Ha? Mudidak pawitan iti pagkatang ko iti motor. Makamu kayo. Hello? Jomar? Hello? Oh. Apa yan? Pinuto din ni Jomar ti saritaan mi. Anya? O, na matanda anak ta. Sabay kaya't ko kumamot ida makasarita ijay. Apay ay pinutod ng ti saritaan nyo. Gimura kanyak. Gaputa jak pinatganti kayat na gumatang iti motor. Anya? Daita ti agpaiso, Eddie. Nakagura kanyak ti anak ta. Panagkunak, naskan ngagsapulak pa iti sabali a pag-sidelineak dito Hong Kong. Tapno na dardara sa makaurnungak. Sayang ti oras nga awan trabaho. Tanumalpas kung ti trabaho ditoy, bakante akon. Iso kasayaatan no dapay sa bali a sideline ko. Tapno iti... Ni Susan mo takadwami iti dagos mi daytoy. Hello, Susan! Nawaya ati oras ko kalpasan da ito'y trabaho kita. Apay aya? Ha? Agpaiso? Adama itad mo a sideline ko? Ay na! Talaga akayat ko mati maka-sideline. Tapno nadardara sa makaurnungak. Kaskan ka, nagado ti sideline mo. Iso nadaras ka lakit di makaurnong. O sige nga Rod, Susan. Agyaman akan ka.
kayod kalabaw. Akas ko na ti daduma, ti kasasaad mi nga OFW manang Emmy. Tano saan mi nga aramidan dayta, marigatan kami lakit di nga agurnong. Mapanagnakak dayta, gaputadwa kami kat nga rod idi ka ni Eddie nga asawak nga adda ijay Hong Kong. Ni Jomar, akakaisuna nga anak mi, nabati dita Pilipinas, akadwa na ti lolo na. Ti ama ti asawak. Ti anak mi ti kang runaan aparikot ko idi manang. Tanasadot nga agadal. No kasaritak met iti nasayaat, kanayon nga isidir na ti kaawan mi nga agasawa iti dannana, agapwanan kanu ti panagrebrebeldena. Anya lang ang aramidon ni Jomar no kasta tatang. Kanayong nakatuwa na naging barkada na. Among Mercy, no kasarsaritak tapo ko, nasaya at isumbat na. Ngumsungani, karamit na. Anya? Kasayatan siguro no may saka na kayo kani Ede, di agawitan ditoy. Tapnoan na timang tarabay kanpuana. Lakaya kon, Mercy. Ang kapsutak matan. Tatang. Kasanuman ti ayat ko amang lapad itar aramidan ni Jomar. Marikatan akapoy ti kasasaad ka. Tatang. Tangay nabayag kayo mutin nga agasawa di abroad. At amutin basit anay pundaryaw. Kasayaatan siguro no may saka na kayo di agawid. Na may salaang di agbati dita. Ala nga rod, tatang. Pagsaritaan mi dayta ka ni Eddie. Nasaysayat siguro na si kanta agawid, Mercy. Ha? Ngam Eddie, ad-ado ti panggadak dito'y ngam sika. Mercy, bakit? Saan mo't ati kinaado ti panggadan ti isyo ditoy? Masapula siyak taagbati nga agtrabaho ditoy, tasyak ti lalaki. Sika ti ina, kat sika ti rumbang nga agawid amang tarabay kan ni Jomar nga anak ta. Isong iring pasmunton dagiti sideline nga inawat mo, ha? Sana bale, tadandani mo ta naglupas ti kontratam. Saan kan doon nga agrinyo? Siyak lang nga agbati dito nga agtrabaho. Tasikat agawid ijay Pilipinas. Agawid ako na iti mabiit, anak ko. Sigurado ka, Mama? Agawid kan? Wen, anak ko. O sige, Mama, padahanak ti panagawid mo. Lakayan ni Lolom Jomar. Marigatanan amang igawid kadagiti aramidem, anak ko. Malaksid ang nagsardeng kan anagadar iti high school. Day talakanon makibarbarkada ti aramidem. Ikarit, Mama, into nadakan ditoy. Agpaliwak. Agpaiso, anak ko? Un, Mama, ikarit da ita. Kat agadalak tumanan. O sige, anak ko. Padaanam nga rod ti panagawid ko. Hay, maladingitan ak iti kasta na amuak, Mercy. Ang naman niya nga rod na iso ti desisyon yung agasawa. Diyak kumamat kaya ti agawid. Tadakdakkel nga amang ti matmat gadak ditoy, ngam ni Eddie. Ngam, hustumat ni Eddie nga asawa. Iso ti lalaki, kat iso ti rumbang nga agbati ditoy amanggad. Sa bagay mo't kiti Mercy, di mo't ni Eddie nga asawam day dyan? Ha? Uwan nga paiso.
Nakaragragsak dangag kuy-kuyok ka ni Susan. Mercy. Dagit yawanan ba ina? Mercy. Saan? Di ka agaramit iti skandalo dito yung mall. Panunutom ti seguridad yo. Ang mga noan niya ti mapasamak kada kayo at alo kada Eddie kan Susan. Noan niya man ti mapasamak ita. Kalma ka lang. Istrikto na iti otoridad dito eh. Iso nga kalma ka kung wala yung friend. Sige. Agkalma ak. Ngam pangaasim takuyuganak. Ha? Surutan ta ida itinalimad. Kaya't ko ida apaliiwan. Impagarup ti kasjay anaduktalak manang Emmy. Ni Susan akadwami iti dagusmi ken ni Eddie. Ni Susan akanayon amang ted iti sideline kanyak. Ni Susan nga imbilang kun akabsat ko. May sagayam nga uleg. Kakaasiak anang tep-tepel iti aglalauken ariknak. Kabayatan ti panang surot mi kadakwada itinalimad. Naimbaglaangan takadwak idi ni Angela agayam ko. Kat adda ng palpalagip kanyak. Tano saan? Talaga ang nag-eskandalo ako man. Apaman nga da kami iti dagusmi. Jakon nalapdan ti riknak. Kat impapas ko ti sakit tinakam ko iti asawak. Ken iti kamalala na. Pimanaw idi iti dagusmi ni Susan. Agingga anadanon ti kanito, ti panagawid ko. Sigurado ka kadi akabaula, Mercy? Uwan, di nakpagdanagan. Pangaasim ko ma. Takuyugan nak aging kay G Airport. Di nakpanawan aging ka makalugan nak iti aeroplano. Wan, di ka madanagan, friend. Saan ka abaybayan? Agyaman akan ka, gayam. Oh, agsangit ka manan. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Ikagumaak balin anatib ka. Di kagdanag. Ikagumaak. Katsapay la kuma. Tatarabayan nakmat ti Diyos. Sakanak ka nakasangput kan, mama. Napalalo ti ragsak ko. Maragsakan mat. Jomar, anak. Ha? Sigurado ka, mama? Kasla naliday ka mat. Nga uray no nakaisam ka. Ha? Saan man? Saan ka naliday, anak ko? Nabanugak lang iti biyahe. Iso akastoy tiriknak. Kasta ka di? Ni Papangay, kumusta? Ha? Wan gayam, Jomar, anak. Kita man hustukan ka dagiti insangpot kong arwatan. Mga no saan ket dimot nga umanaykan ka. Dagitoy Wow! Nagbipintas, mama! Ha? Apag isukan niyak dagitoy, mama. Agyaman ak unay, ha? Amom, mama.
Uray na awan dagito'y apasarabo. Okay lang. Ti importante, addakan. Simmangputkan, mama. Pasensya ka no, nakaistorbo ak. Busy ka di? Saan mat unay, gayam? Kumusta ka dito Pilipinas? Nasaya at mat. Imawagak ta kayat ko ti makidamag. Manipod ngamin nagawidak. Saan kami pa yan nagsarita ka ni Eddie? Ha? Kayat ko kumati makidamag no anyan ti mapaspasamak kan kuana dita. Mercy, friend. Saan nga amo ni Eddie nga amok ti aminan niya? Saan? Jack imbagbagakan kuana ang nagkuyog ta idian ng paliw kadakwada ka ni Susan. Iso matlagayam. Anya ti kayat mo asawan? Di ka ko mamasaksakitan ha, Mercy. Ngam garapala na di pa nang ipakita na dito nga da relasyon da. Anya? Day tatagpay so, Mercy. Amo pa yung nagitipada ta Pilipino nga da dito asaan ka nga agsubli. Kastagayam. Agyam anak kan ka. Gayam. Agyam anak. Yan ni Eddie nga anak ko. Unay kat kaya muntikas dyan nga inaramid na. Impagarup ko no sumaruno adagos nga agawid ni Eddie. Tapno ornusan mi ti amin tatang. Ngam sigun iti damag ko. Adadan nga impakita da kadagiti pada mi a Pilipino ijay. Nga da relasyon da iti babae na. Mangibabain da dyan nga anak ko. Dilakat nangirna dyan na nagaramid iti kalukwan. Dilakat nagbainan. Nagsakit. Tinaramid ni Eddie, tata. Nagsakit. Mercy, balasang ko. Maawatak ti marikrik na mita. Ang kidkidawak iti dispenser ka. Awan ti basol yung kanyak tatang. Sana rumbang agkid daw kayo iti dispenser. Anak ko ni Eddie. Kasla nagbasulak matan ata siyak tama na. Saan tatang? Awan ti basol yun. Saan yung abasol ti basol ni Eddie? Iso saan arumbang ada kayo ti agkid daw iti pamagawan. Ay. Saan ada kayo ti nagbasol, tatang? Malaksid iti katugangak. Ininot met nga inlawlawag ko ka ni Jomar nga anak ko. Tinapasamak kada kami iti amana, manang Emmy. Nalabit anaasyan kanyak ti anak ko. Iso nga uray idiing kagumaak ti nagabrod manen. Nagtultuluyan ti panagbaliw na. Kat inggaed na tinagadal agingga iti kolehyo. Kat nagturpos idi 2019. Aglepas mo ti kontratak dito'y Dubai inton sumaruno atawan. Kat sapay lakuma, ta sumaya at tumutan ti sitwasyon nga itdan ti pandemya. Tapno nalaklakan tulaangan ang makaawidak. Aging ga ita,
Awanon ti damag mi kan ni Eddie. Kat ultimo ti amana, di na kinontak Apulos. No anyaman tinagbanagan nan, sapay lakuma tanaragsakan iti pinili na abiyag. Daytoy ti pakasaritaak, kat agyamanak kada kayo. To'y pagayam mo, Mercy. Pagayam a Mercy, agyaman akmat, taintalak mo ama idrama daytoy pakasaritaam. Di ka agdanag, takas itikid daw mo, nabaliwan amin dagitinagan nga inaramat tayo. Makunakasaan ka nagbalin aswerte iti asawam, ngam nagasat ka iti anak ken katugangam. Pamanagnak ti panagbalin da as supportive ken ka, kadagidigun daway akasapulam unay ti pagsadagam, gapu iti inaramid ti asawam. Dayawag ti katugangam pagayam ko, tano sa bali laday jay, amangan no kanunungan na pay tinaalas nga inaramid ti anak na. Kararag ko nga rod tinaan-anay apa nag-move on mo, Mercy. Tapno naan-anay moten nga agragsak ka. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng waris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailinged iti nagan adyano, nga iti agdama kat adda iti lugar a naawagan iti Sin City, ijay Nevada. Kastoy man ti kunana, Dear Manang Emmy, dyano kumalatan ti ipanagan nyo kanyak, kat iti agdama, adaak dito'y Las Vegas. Kuna ti kaadwan, nagasat dagiti agnanaed dito'y, gapo tanaduras daytoy a syudad, kat amin dagiti OFW amang manggad dito'y, nadaras a makalungaw iti rigat. Adamot ket di kinapudno na dayta nga ibagbaga ti kaadwan, Manang Emmy, ngem depende siguro iti kasasaad ti maysa nga OFW. Siak, jak amuno anya ti pudno a kasasaad ko ita ditoy. Kat dayta ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Iso asapay la kumamanang, tamapili mo't daytoy pakasaritaak a maidrama iti programa yo. Saan a panaglastog ngem makunaan na taerak. Kat inmulak iti panunot ko nga aramatek tilangak, tapno makalungawak iti rigat. Subyan taman nga rod, iditawan 2016. Amom Jano, siyak ti basikuran kan ka anak ko. No saan ka nakailad dito'y salas, ada kay ti ayan dagiti barkada mga agin inaw. Ay apo nanang, siyak man tinadlaw yun. Ay kasano kat kasta kamot nga men. Talaga ka di nga awad ti panggap mo nga agsapol iti trabaho.
Anya ngay kumatrabaho ti sargak. Ag konstruksyonak. Di uray di dana. Anya laangan nga ti pagbanagak no bilang. Nay, anya ti kayat mo asawon, Janaw. Nanang, naglabora kiti konstruksyon. Di kad pa'y lumada kaon. Nagalas ka ti kasta pa nagrasrason mo, anak ko. Anya nga rod ti kayat mo. Ti lumaad ka ako nam, nagtrabaho ka iti konstruksyon. Wano, ti awawagan da ka iti sado, tadi mo kayat apulos ti agtrabaho. Ay na, awan bibiyang dagiti mitir kanyak, nanang. Jak mo ti da bibiyangan. Iso nga awan ti karbangan da makibiyang kanyak. Si kamot ngamin, apay adi kag trabaho. Nay, Len. Laglagi pa masikati kaayan ayat ko, ah? Saan asika ni nanang? Saan na ka makirinrin nabak dyan, oh? Si kamot ngamin. No agsasao ka, kasla si kaninanang. Isong nga imayak dito balayo, tapno maliklikak ti masermunan. Ngam kastamat ti ibagbagam. Ibagbagak lang ti agpaiso. Adda punto ni Nana Carmen. Rumbang lang agtrabaho ka. Saan kat apapakpakan kalatan? Oo na yun. Nagsakit mo ti kasta nga ibagbagam, Lin. Agpaiso mat ngamin. Aglimpyo ka kumamat tan dyan, Urno sa muntibiyag mo. Talo at awanan nga gayan ayat ta. Anya nga iti planom. Kaano agsimpata? Ang kwa. Awan pa nga minti ornong ko, Lin. Dayta, ti bagbagakan ka. Isong agsalukag ka kumamutan tapno makapagsimpata mutan. Ay na, Janaw. Nunay talalangam ti pagpampan kalmaw. Awan latam mo kaun. Di na kamabiyag day talangam. Nang kalmat, saan kumamot akasta, At damot rik nakamasakitan ni ti kasta pa nagsasauyo. Ay, ibagbagak lang ti huskaw. Tapno ammom ka anakan. Upayin na ni Siria ko akong parik di anak na apalasang. Anya ti kaya ti asawa ng kal? Apay ni tata Siria ko nga matinobyak. Di mo nang nag-aya di imbagak. Ti kunak, upayin na ni Siria ko di anak na. Tadi kayat ni Siria ko, makiwin naswasan kan kaniling. Tawan kanumat ti serbe managdaklan na karnay. Anya? Day kadagpay so. Iso agbaliw ka ngaminan Agsalukag ka, Janaw. Di mo mababalaw ti ama ni Len, no kas diyaman ti balakad na iti anak na. Kasano kat nagsadot kamot ngamin anak ko. Day talalangam ti pagpampanakkel mo. Naimbag pa'y kat diya adem, tauray no teenager pa'y laang, amo na ti manggad. Ay sikangay. Day tatirigat na nanang. Takanayon niya ikumparadak ka ni Nelson. Kasano ngay ajak aramidon dayta, kat ni Nelson mo ti makatulong kanyak. Agad adal ni Nelson, nga maisamira na ti ag-sideline tapno makatagod. Angam si kamot tan ngay, inauna. Posto nanang, di yun ituloy ti ibagayo. Ngam day ti tandaanan nyo. Lamutan yun to amin dagiti panangumsiyo kanyak. Tandaanan nyo day ta.
Apagpanpanakkel ko ti kinataer ko manang Emmy. Kat aklunag met nga awan ti panggep ko amang ikalay sa iti kaayan-ayat ko. Tati arapaap ko, kat daytay babae nga adda kabailan na iti biyag, tapno makaaunak iti kinarigat. Amin dagiti nasidag kanyak, malaksid iti pamilyak, agpapada da iti balakad, ngamjak idaingkan kano, agsipod taamok, adumteng to tinapintas agasat para kanyak, gapo iti langak. Agingga iti maysa nga aldaw. Nelson, asino dyan misti sa ablandya kasarsaritam ijay store ni Nana Pasha? Ni Manang Bridget day jay manong. Jay anak ni Nana Pasha nga agnanay di jay abroad. Ha? Oh, apay akas na tiraksyon mo manong dyanong. Ita lang amin na nakakita kiti mistisa dito lugar tayo, Nelson. Anya nga italaang? Kat no mistisa mo't lang ni Manang Linanobiam, san ka di? Sa bali mo tiki na mistisa ni Lina. Pang local day jay. Ngam di anak ni Nana Pasha. Pang international. Pang misyo. Uy manong, di ka agar-aramid. Laglagi pa mga Danobiam. Nabayagan na gayan-ayat kayo ko ni Manang Lin. Di ka man, Nelson. Relax ka lang. Anyat amom. Amangan no dahi tuwin ti kundaway nga ororayak. Di ka agdanag. Tanong mapagasatanak. Mairanod kayo adwa kaya ni Nanang. Ranggo nga talaga di anak mo anya, Carmen. Ha? Nay, apay manong pa ko. Kat mo alaladan na di anak ni Pasha balikbayan. Anya? Word. Manipod si mangput ni Bridget nga anak ni Pasha. Pasaray mapan ija istorda ni Janaw. Ijay mutin nga agis istambay. Aya, hay, isumot lamas daawak. Tadya kon madandanon ang nakauldag iti sofa dito'y balay ni Janaw. Ay kat amangan no sa balin as sofa ti pagululdagan na. Ha? Magbagaam di anak mo, Carmen. Nakababain ka ni Sir Riaco akong panik. Amo ti amin akaayan-ayat na nilin nga anak ni Sir Riaco. Amangan no day tapay kit din ti pangrugyan ti riribaw. Ading ka. Anya ti kayat mo asawan nga adan nagkinaawatan nyo iti anak ni Pasha. Nanang, adan na relasyon mi ka ni Bridget. Kat adda pa yun napasamak kada kami. Anya? Ay na, Janaw. Agar-aramid ka. Di kaya agdanag, Nanang. Taam mo ka husto da ito asinarag ko. Anya husto? Adda kayan ayat mo. Kumpare ni manong pa ako akabsat ko ti ama ni Lane Anobiam. Kalpasan na, nakirelasyon ka iti sa balay. Sorry langan ni Lin, Nanang. Ngam ni Bridget ti kayat ko. Anya? Katno inauna nga amang ngam si kadayjay. Wan, Nanang. Ngam ni Bridget at talaga ti kayat ko. Saanan anilin? Ay na, di ka agar-aramid si Kajanaw. Diyak kayat nga ada pakasarsaritaan tayo. Iso nga urnusam dahi ta sinarag mo. Wan ka din, Nanang. Di ka agdanag. Siyakon ti makam mo. Naimbagman, tanalagip nakpay dyan, no? Lin. Tiamom siguro. Sana makadandanon kanyak dagiti damag may papankan ka. Tiamom siguro kat mailimad mo kanyak ti amin. Isong arod nga daak dito eh. Takayat ka makasarita.
Anya tirason mo ita. Ala, ibagam. Apay kasi dagiti damag anakadanon kanyak Jano. Lin, lading itag nga magwin na swastan. Anya? Naamiris ko saan gaya masikatay ayatak. Maawatan na ko ma. Pasensya kan, Lin. Sapay la ko mata mapakawan nak. Pasensya ka na talaga. Nalaos ti panagarubos ti luan ni Lin, iti daydi apan nakiwin naswas ko kankwana manang Emmy. Agasamot ngamin, tawanan ti relasyon mi, ngam naglaka ti panangidisik kankwana. No pa'y kasta, jak ingkan kano ti nakitak apan nagsangit na. Impamaysak ti atensyon ko kani Bridget, nga uray no adayo nga inaunangam siyak. Taamok asumaya at tibiyag ko iti danana. Nang runa kat kayatnak nga itugot dito'y Las Vegas. Banag anapasamak mat. Ni Bridget ti makagapo, no apay nga dak ita dito'y Las Vegas. Taiso ti nangipag na iti amin a papeles ko. Kat inggidan nakmatan a nag-flight, idi nagsublin dito'y. Hoy, Jano, apay nakauldak kalata dita sofa. Ha? Oh, you're so lazy. Sadot! Unay kamatan, Bridget. Di na kumamot pagsasawan iti kasta. Adamot tarik na kamasakitan. But that's the truth. You are a lazy dog. Ha? Agtrabaho ka. Diyak kayat aday talagil ilad ter aramidam. Ada ka dito'y Las Vegas. Awan ti lugar dagiti sadot dito'y. Una hindi pa nagsasao kanyak ni Bridget. Saan matakas dito ugali na? Idadda kami pailangan di Pilipinas. Ng manipod adda kami dito Las Vegas. Nagbalinan na kasyay. Kaguran nak no makita ng awan ter aramidak. Anyan. Buisit ka talaga! Apay manan, Bridget. Apay atin ng panak. Mom, saan ko nasiputan tinapik katapanangkit kita mitay iti sa nga ilik? Ni kat no imi sa maklayang mat. Tainisi manak. Stop it! Di ka nagsaw, Chano. Tiket di kunam. Agkursunada ka iti sa nga ilik. Anya? Ni bidot day ta nga hatap mo, Bridget. Saan nagpaiso day ta? Sigurado am lang. Tanumaduk-tala kaluklok ka nak. Papanawan ka dito'y balay ko. Ni sana. Sa dinong iti papanak, Bridget. Diyak amo ti turturungik iti day iti alugar. Tamanipod si mangpot ta dito'y. Adda akmatlatan dito'y balay mo. Nulabsan tag sarita. Namitlo pa'y laadaras ngayon kuyog na karimwar. Nasitarak pa'y nga rot iti pulis dito'y. Idi naudi arimwar ta. Kaslakit din kaya't dak pa'y nga arestaran idi. Naimbag takin na sarita may da.
Talaga tiliwanda ka ditoy. Numaikan da iti gundaway dyan. Ngamin, illegal alien ka ditoy. Anya? Di mo't inurnos mo ti papeles ko? Wan, gamsaan na ka maag. Inurnos ko ti papeles mo tapno maisurot ka ditoy. Ngam kas tourist land. Kat ita, pason dagiti papeles mo. Iso nga agtalinaad ka laang dito'y balay ko. Agtrabaho ka dito'y. Tanusaan, patiliw ka dagiti pulis. Nanang, kumusta nga tan ni Manong Janoy di abroad? Ay na, Nelson. Jack mo. Di pa imatimawag di kabsat mo. Nalipatan na tansan ni Manong Jano, Nanang? Ay, saan mo't siguro, anak ko? Ang mga numakumikom laang ni Manong mo iji abroad. Ang mga noadan trabaho na. Nagbaliw nga tan ni Manong, Nanang? Saan nga tan asadot? Ay, anyat amuta ngay, anak ko. Adda pa nagbaliw ti amin na tao. Iso ang... nay. Ha? Numero laang mo't ti umawawag. Ay, mabit laang tasong batak, anak ko. Kumusta kayo, Nanang? Kailiw kayon ka ni ading ko. Kailiw da kamutan, anak ko. Kinapudno na. Sika, di pagsarsaritaan may sakbay nga imawag ka. Nanang? Kumusta ka dita, anak ko? Apay nga italaang nga imawag ka. Danda ni makatawanan. Manipod inisimurot ka dita abroad ka ni Bridget. Nambita laang anak kalagip ka. Kumusta ka, anak ko? Nanang? Oh, apay anak ko. Anda ka di parikot. Apay akas lakala at anagbalin ka naliday. Okay ak lang dito yung Nanang. Awan ti parikot kanyak dito eh. Sigurado ka. Apay nga rod akas na titi magmungay. Agsangsangit kan sabat. Saan, Nanang? Saan ang agsangsangit? Kailiw kayo lang. Nanang. Kailiw kayo kundi ading ko. Nanang, baliwak to ti umawag ka na kayo. Basta saan da kapag danagan dito, ha? Sige, anak ko. Aganad ka akanayon dita, ha? Uray da kayo, Nanang. Aganad kayo. Bye. Saan narumba nga mamuan nyo ti kasasahad ko dito, Nanang? Saan narumba nga pagdanagan kayo, pay? Tabasol ko tanyaman na mapaspasama kita kanyak dito, eh. Basol ko. Nalabit nga adda dagiti saan amamati iti daytoy nga insalaysay ko. Ngem iso ti pudno, Manang Emmy. Kaya rigak ti balod ita dito'y balay ni Bridget dito'y Las Vegas. Daytoy ti makagapo. No apay ana ibagak iti damo apaset ti surat ko.
Ajak ammo no anya tipod no akasasaad ko ditoy. Tano siyak ti damagan nyo. Jak ibilang ti bagik nga overseas Filipino worker ta sa anak mo't amang manggad. Papakpakanak latta iti babae asim murutak ditoy. Kat isumot ti agipat patulod iti para kadananang ko. Gapo iti kanayon nakaadak dito'y balay, nasarakak daytoy a YouTube channel nga isumot ti pagliwliwaak ken nangibing layak iti padas ko. Tapno makaibati ak iti adal kadagiti kas kanyak nga addamadi nga ugali da. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Jano. Pagayam a Jano, agyamanak matkan ka iti panangisalaysay mo iti padas mo. Anyakit din nga agpayso pagayam ko. Nagsammakad ka iti kinataer mo. Nalipatam adito'y lubong, gaget ken panagsalukag ti kang runaan amang biagkan ka. Di kamot ket di babalawan, no napalalo ti panangidayaw mo iti langam, ngem dillawet ti madi nga ugalim. Dayta ket ti panangaramat mo iti langam, tapno makalungaw ka iti kinarigat. Anya nga iti nasarakam, di kadtuok ken ladingit, ngem sapay la kumapagayam ko, tamaurnos tumatlaang ti amin, kat makalungaw ka iti agdama akasasaad mo. Di mo liplipatan ti kumamang iti namarswa, ta iti kasta a sitwasyon mo, isu ti rumbeng akang runaan apag kamangam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyay. Tun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng paris. Kadagiti tugot, iti danal tibiyay. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad iti nagan nga Anthony, nga iti agdama kat agnanaed ijay New Zealand. Kastoy man ti kunana, Dear Manang Emmy, siyak ni Anthony, tawanan ajak nangaganda iti a drama, manipod idi nag-decide kami nga ag-migrate dito'y New Zealand. When I was still in the Philippines, may isa kadagiti nagbalin a babaunan ni mama, tinaesem nga agdengeg iti drama iti radyo, tunggal agdaldalos iti balaymi dita Pilipinas. Isu nga amok daytoy a drama. Imagine manang, bayat nga agdaldalos ti ibagbagak a babaunan mi, nakadanakan kwa na ti basit at transistor radio na, kat agdengdengeg iti drama. And this drama was one of her favorite. By the way, manang, ti asawak ti nakaduktal iti daytoy a YouTube channel, kabayatan ti kaadamin ditoy New Zealand. Agmay may saak nga anak, kat nasapaak anaulila iti ama.
Sakit ti ulo nak idi ni mama because I was so stubborn and hard-headed idi kabambanwagak. I'm not sure if my story will fit your program, but I'm sure adagiti listeners nyo kat makaadaw itinabalitukan nga adal. Talaga ka di nga awanan ti pagbaliwam, Anthony. Kanayon lata na sakit ti ulo ti ipapay mo kanya. Apay ngamin na siya kakanayon di makitkita, mama. Di naklat na ngaminan ni kaskaso, Kayat mo asawan, palabasag latan dagiti kalukwan nga ar-aramidam. Anya kalukwan manan nga ibagbagam, mama. Awan mo ti dakas nga inaramid ko, Di ka naglibak, Anthony. Amok latan asikati makagapo, no apay apim manaw jay babaunan. Ni, apay asyak ti pabasulan niyo, mama. Choice na day jay. Iso ti nagdisnodo apim manaw. Awan mo ti dakas nga inaramid ko kunkwana. Sana basta pumanaw day jay no awan tinadagsan a rason, Anthony. Iso nga uray no di mo ibaga kanyak. Amok nga day naramid mo. Ay na, makaammo kayo, mama. Nanya di kayo tiyo panunutan? It's up to you. Basta siya, imbaga ko nga awan ti inaramid ko. Period. Rumuarak, mama. Agsasarak kami kadagiti kagayim ko. Aday ta ka manan, Anthony. Inton kwan, no anya madladitan ti maidanon kanyak adamag nga inaramid mo. Mama, anya ka kadi. Apay ngamin amamati kalatan ni tanyaman na maidanon kan ka. Apay, adda ka din palso kadagiti na idanon kanya. Mama. Amin na naidanon kanyak agpaiso. Saan ka di? Anak, kanayon kadilatan asyak, ti mangurnos kadagiti serserkem akalukwan. Bakit akmatan, Anthony? Saan nga agnanayon anapigsaak? Kasano kalaangan no bilang tao anak ton? Mama. Urnusam ko mamatan ti biyag mo, anak ko. 23 anyos kan. Nahustuan kan iti tawan tapno agdesisyon. Kan agaramid iti banag amang pasaya at iti biyag mo. Saan katapasig latan abarkada kan good time ti in-into naram. Laglagi pam, ano saan amasalwadan ti kinabaknang anapanawan kadataday di papam. Sigurado, si kantumot laeng ti marigatan. Anya man na nakalukuan ti naramid mo, Anthony. Anya kalukuan ti bagbagayo, Uncle. Kabisado ka, Anthony. Tunggal umay ka dito ada naramid mo akalukuan. Katumay ka lang aglamang dito ayan ko. Ay, di ka agdanag, Uncle. Bidot ti atapyo. Awan ti madingay naramid ko. Apay nga rod nga da ka dito Kaya't ko lang ti makainan na, Uncle. Dakas ka di? Nay. Kung no naglawa di palayo apag ginanam, apay nga dito'y pay. Ti kayat ko asawan, kayat kung agina na tilapayag ko, Uncle. Kanayin nak namin na sermunan ni Mama. Anthony, saan nakasermunan ni Mamam no husto na gitar aramidam? Iso ano bagbagaan na kaman ni Mamam para dayta iti pagsayaatam. Anya day jay.
Awan ti employer ko kasi nangutak dito. Sino tagdangdang nagiti drama iti radyo? Iti lasod ti makabulan. Sapay nagpigsa. Makarangrang. Makaturturog ak pailangkat. Anyamatan. Kaya't ko pa'y taginanakat. Wisit mo tan, sino man dayta. Italang nga dagdang iti drama dito balay. Imposible mo't ani mama. Paimat. Agalwad kanyak nga sino man dayta nga dagdang iti drama iti radyo. Per akag ti radyo natap na awanan ti pagdenggan na. Day diti damo agundaway anak ang ngagak iti drama iti radyo manang Emmy. Ket pirmi asurun ko. Gaputan na iranapay idi anapuyatanak anaggapu iti ayan dagiti barkadak. Iti iruruar ko iti siled ko. Jak na aramid ti planok amang sitar ken mangiperak iti radyo apagtataudan ti drama anang lukag kanyak. Tatiga po na makidengdengeg ni mama. Kabarbarugayam ababaunan mi ti agdengdengeg iti radyo. Ket dagiti drama adengdenggen na ti pagliwliwaan na. Kabayatan ti panagtrab-trabaho na kas babaunan. Jak magustuhan ti kastapan ang kitkitam ka ni Lisel, Anthony. No anyaman ti pampanunutem, saan mo lang nga napatuluyan, ta siya ko na mismo ti mangipabalod kan ka. Anya pampanunutem nga ibagbagam, mama? Di nakmapaglibakan si ka, Anthony. Amo kun ti kababalin mo. Amin dagiti babaunan tayo api manaw dito balay amok asika ti makagapo. Mama, awan ti dakas nga inaramid ko kadakwada. Saan ko abasol no pimanaw daman? Di nakmapaglibakan ko naklangarudan. Amok alino kumida. Iso api manaw da. Anya lino ko nga ibagbagayo, mama? Ay na Anthony, di kan agin di ammo. Kinarelasyon mo ida. Komporme ti ingkarkarim kadakwada ngam awan ti tinungpal mo. Oh, makitam? Di ka makatagarya pulos? Iso di nakmaalilaw. Kat kasi tinakunakon, di mo pagpanggapan iti dakas ni Lisel. Diyak ko maalaan nga katulong dito'y ni Lisel. Taamkak nga amangan noan niya ti aramidem. Nga maasyanak ta nagpakpakaasi ang maadaan iti trabaho para iti pamilya na. Amom, makakatawa ka. Senyorito? Apay akay kayat mo tagdengag iti drama di taradyo? Kwa senyorito, maliwliwaak ngamin. Pagpalpalabasak iti oras, bayat ti panagdaldalos ko. Kan maysa, ado ti maadal kadag iti dengdenggak a drama. Amom ka di asaan mo abagay tagdengag iti drama? Tatagdengdengag lang iti kasta kat dagiti duduugan na natatao. Dagiti adan edad na ti kayat ko asawan. Oh, apay nga inidop mo ti transistor mo? Mariknak namin asaan nyo ang magustuhan ti pagliwliwaak, senyorito. Iso nga inidop kon. Saan kayo nagtanag? Saak langan agdengag nagmaymay saak.
Sige, senyorito. Panawan kayon dito ay. Napintas ni Lisel. Naidumduma ti kinapintas na. Adayo kadagiti muna na nagbali na babaunan mi. Talagaan ay dumduma. Lisel, kasayaatan siguro no minalamlaangan nga agawid ka. Baliwan tanti mo na saritaan ta alinawas ti panagawid mo iti balayo. Ha? Ma'am, ada ka din aramid ko asaan nyo ang magustuhan? Iso akalat ang nagbaliw ti pangadang nyo? Saan nyo ka di ang magustuhan ti panagtrabaho? Agagagatak pa, no iso ti kunayo, ma'am. Kwa, Lisel. Saan kasta? Iso na lang ta. Ano? Di yung mat magustuhan ti panagdangdangag ko iti drama iti radyo. Saan, Lisel? Kinapudno na. Maliwliwaak pa'y nga rod. Iso ang makipagdangdangag akmat kan ka bayat ti panagtrab-trabahom. Iso na lang ta. Ma'am, agpakpakasi akada kayo. Marigata na kami nalam nga agawid. Kan iso pa'y ama inayon ko iti urnong ko ti gastusak nga agawid iti minalam. Pang-asiyo ko, ma'am. Oray no simpa aglaangan di bodega iti likod. Tayjayak laangan na. Saan? Nakarkano na dya ko manugot nga iti bodega ti pagnaedam. Delikado ijay. Ha? Sige. Saanan ang mabaliwan tinagsaritaan ta alinawas ti panagawid mo? Ngam pang-aasim ta aganad ka kanayon. Nang runa no daytay awanak dito'y balay. Ha? Tandaanam dayta nga imbagak. Tiyan mo yun. Diyak nang nagtimbagayo ka ni Lisel, mama. Anyat pagkitkitaan nyo kanyak? Kriminal? Pagaramida kiti dakes ni Lisel? Apay, saan ka di akas na tinapasamak ka dagitim mo na babaunan? Di ko nam siguro nailimad kanyak tinaramid mo. Adda dagiti nagipulong kanyak sakbay api manaw da. Pinagtinag mo ida, kat idinaumakan, di mo ida ni kaskaso. Mama. Makitam, naklaat ka gapot agpayso timbagak. Anthony, saan arumbang apagayayamam dagiti babae? Maditi kasta anak ko. Iso ayag-agir ko ni Lisel, taamangan no iraman mo kadagiti pinaglulukwam. Napaisuanak iti imbaga kanyak ni mama, manang Emmy. Pudnumet ngamin. Dandani amin dagiti balasang anagbalin ababaunan mi. Naglabas kanyak. Dagiti saan ko amaala iti santong dasalan ako nada. Sisirapag iti kwarta. Agingga ama pagtinag ko. Kat apaman amaalak ti bingay ko ako nada. Awanan ti serbida kanyak. Jakman ammo, ngam kasla pakaragsakak no adda mapagtinag ko nga anak ni Eva. Amukmat anaalas ti aramid ko, ngam jak malapdan ti bagik.
Lisel, napintas ka. Ha? Senyorito? Ket, kursunada ka. Senyorito, pininig naman da kitag sumbangir nga bagak. Anya ti aramidan nyo kanyak. Relax ka lang. Bastos! Ano? Bastos kayo! Lisel! Agsupli ka ditoy! Lisel! Diyos kaya babain. Isupay lang tinakaiturod anang tong pakanyak. Palaban gayam ti awanan bain. Anya tinaramid mo, Anthony. Agpudno ka kanyak. Ne, anya nga inaramid ko ngay bagbagam, mama. Di ka naglibak. Kala at api manaw ni Lisel kat di man lapulos nagpakada kanyak. Mama? Ay na, inaramid mo man ang tijak kayat, Anthony. Di mo man aklunan nga da inaramid mo. Amoklatan. Namin ano na binagbagaan ka ngam di ka dimgag. Iti daytoy akong daway. Makaamukan. No agdarom ni Lisel iti anyaman nga inaramid mo kankwana. Makaamuka! Anyat nagan mo itayan, Barok. Anthony, nana. Gayem mo ti anak ko. Kunamitay, sana aya. Nana. Gayem ko ni Lisel. Kaya't ko kumamakasarita. Urayem laang ti anak ko. Sigurado sumangpeten dayjay anak gapo iti trabaho na. Linawas ngamin nga agawid. Ha? Kaya't ti asawan. Nanang, ada akon. Nay, apag iso. Adan ti anak ko. Di ka kadipay na kontento iti panang bastos mo kanyak. Iso sinurot nakpay dito'y balay mi. Lisel, dumngag ka kumakanyak. Saan aday tati makagapo no apay nga daak dito'y? Pudno marigrigat kami laang. Senyorito Anthony, katbak nang kayo. Ngam saan da kami kumamot bastusan, kantagibasitan. Saan aga po ta marigrigat kami? Katkabalan niyo matan nga ramidan ti amin akayat yuka na kami. Lisel, pakawanan na ko ma. Naklaat Saan, senyorito? Saan ka naklaat laang itinaramid mo? Talaga nga aramid mo, di kasjay. Binalaagan ako ni mamay papankan ka. Nagamakak. Ngaminturturad ko lahat na tinagpay kada kayo. Para iti inak ang masakit. Para iti pamilyak. Sana kay manugot iti kayat ni mamayo. Amin alam lang ko man nga agawin na. Tamalagsid ama kami no sak iti gastos ko. Langayo mo't tinasingpat ko na. Ngambindot kayam ti panang ipapan ko kada kayo. Bindot kayam. Ang sipod na bastos kayo. Bastos kayo!
very first time, Manang Emmy, napagsasawanak iti jak maaklon ti maysa a babae. Jak pulos itulok idi nga adda agsao iti kontra kanyak nang runa no babae. Ngem iti daydi akan ito a panagsangumi ken ni Lisel sa anak apulos a nagkirin iti ayan ko. Adu pa iti agkakasakit nga imbagbaga kanyak idi ni Lisel. But to cut the story short, inaramid ko ti amin tapno mapakawanak. Saan la aday ta? Inaramid ko ti amin tapno ayatenak ni Lisel kat sa anak met anapaay. Idi nagkalaysa kami, nalaos ti ragsak ni mamak. Nang runa tanakita na ti panagbaliw ko. Nagbalinak ngamin a responsable idi inasawa ko ni Lisel. Kat agdadanggay kami atalo nga agdengdengeg idi iti drama iti radyo dita Pilipinas. Aginggaan nagdesisyon ni mama nga ag-migrate ditoy New Zealand. Nang runa tanakagatang kami iti basit a bee farm nga isu ti imatmatunan mi ken ni Lisel nga asawak aging gaita. Itay laeng nabiit a nasarakan ti asawak daytoy a YouTube channel kat nalaos ti ragsak na anang ipakaammo kanyak. Isu nga ita, maragsakan kami kada mama nga agdadanggay nga agdengdengeg tunggal adda baro nga upload yo. Ag birthday ni mama inton March 29, iso apakikablaawan man, Manang. This is my simple story, Manang Emmy. Ket namnamaek nga adda-adal anaagsaw dagiti listenersyo. Agyamanak, Manang Emmy. Tuy pagayam mo, Anthony. Pagayam nga Anthony, umuna iti amin, kayat ko ti agkidaw iti dispensa. Agsipod tani, bulanan ti Mayo ana aramid mi daytoy apakasaritaam. Ngem uray nala daw, kablaawak lata iti belated happy birthday ni mamam. Jakon dinakamat tinagan na, tako namet nga ammo nalatan, basta kinablaawakon. Agyaman akmet iti panangitalak mo kada kami iti pakasaritaam. Ken ti di mo panangilimad iti pudno nga aramid mo kadagidi nagbalin a babaunan nyo. Ngamkas iti kunada nga ruden, adda kaibatugan ti amin. No nalusutamman ti kalukwam iti dadduma, dimteng ni Lisel nga iso daytay makunkuna akatapat mo iti pagsasao a Tagalog. Nga isumat laeng tinakaigapuan ti panagbalbaliw mo. Namnamaek asaan mon asubyan ti madi nga aramid mo, tapno saan a madadael ti binukal mo a naragsak a pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo, dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng waris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem.
Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan a Reynaldo, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana, Dear Manang Emmy, ilingad nak kumalatan iti nagan a Reynaldo. Adda ak ita dito'y Canada. Kat iti baet ti mapaspasaran a pandemya, dakkel a tulong ti panakasapol ko iti YouTube channel yo. Tada na inayon a pagliwliwaan, tapno saan unay amarik na ti sikor, no daytay awan ti trabaho. Nang runa a makaagas kayo iti iliw di tapagilyan tayo a Pilipinas. May saak kadagiti na apektaran ti trabaho naga po iti pandemya. Tilaangan pagyamanak, sa anak akas kadagiti dadduma anaawanan at talaga iti trabaho. Idi katibok ti krisis manang, talaga na palalo a boredom ti marikriknak. November last year laeng anapasubliak iti trabaho, kat ita nga Enero laeng anakitak daytoy a channel. Pakaragsakak ti panakasarak ko iti daytoy a drama manang, tay di sa anak pa'y anag-abroad, may sa daytoy a drama adengdenggan mi kanitatang ko, bayat nga adda kami iti daga apakitaltalunan mi. Kayat kumat nga ibinglay ti padas ko, ama siguradok ajakton malipatan. Kat napasamak daytoy, idi makitaltalon kami pa'y laeng ken ni tatang. Apay aya nga dardaras ka nga agawid, Rinaldo. At napapanamaya. Dimot ko na yung nga itulod ko yung kalabalay dagiti bingay da, tatang. Kayat ko na mapanitulod, tapno mairing paskon ti pangibabaonan nyo kanyak. Hindi. Apay ano ibaon ka mapanijidak kalabalay kat alisto ka. Ngamno sa bali abanag kat adarason mo. Ni tatang met. Sana kakastan niya. Awan pa'y nang ibaunan nyo kanya ka nagkadkadak. Punlaw nga madarason mo sakbay nga agtungpal ka. Ngam no ibagak amapan ka ijay balay dagita akin kukway ti dagasok-sukayan ta. Alisto ka pa'y ngam alas 4. Anya aya ti adda ijay balay da Sir Ricardo. Ala ni tatang, anya ka di manunday ta asasawin nyo. Di kay kat maragsakan ta nagagutak nga anak yo. Ay, sana day tagagat-gagat ti pagsarsaritahan ta, Rinaldo. Di kayat ko ang maamuan kat noan niya ti makagapaw. Takanayon ka ang nagagat amapan ijay balay da Sir Ricardo. Naimbag nga oras mo, Alice. Ne, anyat masapol mo, Rinaldo. Apay nga da ka dito'y balay? Kwa, imay ko lain tulod dagiti bingay yu itapit. Imbaon nak ngamin ni tatang. Kasta aya. Kat, ayan nga dagiti bingay mi. Nayornosan ni bodega yo, Alice. Matlagayam. Apay nga ron nga da ka payla dito eh. Ha? Ada ka di pa'y sa baling aramidam? Wano gagaram, Rinaldo? Kwa, awanen. Imay ko lain tulod dagiti bingay yo. Oh, di pumanaw ka nga rudan. Ha? Awan mat gaya man ti rason nga agbayag ka pa'y dito eh. Istorbo kay di pa naginana. Oo na yan. Di man lang nagyaman mo ni Alice. Pinabainan nakpay. Oo na yan. Anyat mapaspasamak ken kaya anak ko. Apay analiday ka. Awan nanang. Ay na, Reynaldo. Siyak ti inam. Amok no da sa bali ang mapaspasamak ken ka. Saan ka ang makapaglibak kanyak? Makita, dagita laangan a panagsensen na ay mo,
Masigurado nga dasaan anasaya at mapaspasamak. Ala, ibagam kanyak na anya ti parikot mo. Awan ko nakmat, nanang. Saan daklatan nga kaskaso? Saan amabalin ti kasta anak ko? Inanak ko nakmanan. Rumbang lang andingayan ka no kasta nga adda parikot mo. Ita, ibagam kanyak no anya ti pampanunutam. Laadak ka di, nanang? Ha? Sino tinagkuna? Ay na, ulbod tinagkuna alaad ka anak ko. Kada kayo ngagkakaubingan dito ilugar tayo. Sika ti katairan, sika pa'y ti kagagatan. Tano makitam dagiti kapatadam. Ay na, day talago umong agiinom ter aramidon da. Idinto tasika, kanayon at tulungam ni tatang mo ijay talon. Iso asaan arumbang agladingit ka? Wano agdwa-dwa kay tilangam anak ko. Saan ka alaad? Siyak ti patsyam. Apay nga da ka man nandito balay, Reynaldo. Imbaw na ngamin ni tatang ko, Alice. Masapo lang makasarita kayo. May papanititalon nyo asuksukayan mi. No may papanititalon, saan asyak tirumbang apangibagaam. Ni papa tirumbang akasaritam. Pasensya ka na, Alice. Si kamot ngamin adagos tinakitak. Iso ako nak no okay lang. Saan nga okay? Naawatan? Ha? Mabalin ka di, Reynaldo. Liklikan man ti makisarita kanyak no may kaditi balay. Ha? Ni, apay matalis. Agkaubingan tamat sana ya. Jack na rod kaya takasarsarita nak. Iso mabalin ka di. Saan ka nagdamagpay? Agtungpal kalaptan iti kayat kong. Ubingak ni Alice manang Emmy. Ti kakaiso na nga anak dagiti agtagi kwa iti daga asuksukayan mi kani tatang. Napintas ni Alice, iso asaan anakaskas daaw nga adu ti aggusto kan kuana. Kat may saakon kadakwada. Iso na laeng tamadlaw adinak kayat. Kat kasla kadurman nakpay no kasjay nga agsarsarita kami. No pay kasta, saan tayo mo't maisuro ti puso ako nada? Iso nga asit gakmutlata ni Alice no kasjay nga dagundaway. Ngamjak ni namnama tinapasamak, itinaminsan anakisarita ak kenkwana. Alice, mabalik ka... Natangkan ti ulam! Apay ha, tinungpa na ka, Alice. Anya ti basol ko kun ka. Gaputa natangkan ti ulam. Namin anon adaras na imbagakkan ka di nakasarsarita, tadyak kayat, ngam umasidag ka mutlapta? Damaga ko mala... No adda kayat mo adamagan, nagado ti babaunan miya pagdamagam. Iso dati kasaritam saan kat asyak, buwisit. Una yan. Nagalas lang araw doon titrato na kanyak. Dangran nakpay. Unay matan ti kastoy. Anya jay ko nam anak ko. Kayat ko taga-abroad, nanang. Ha? Iso na lang ta pampanunutag ti magastos tayo. Ken, da kayo kan ni tata nga mapanawak no bilang. Nay, kalaat man day ta desisyon mo anak ko.
Apay aputat day tapanggap mo. Kaya't ko alam mong ti panagbiag tayo. Bayat ang napigsak pa yung agtrabaho, nanang. Tanog tali na ida kiti taltalon. Ang mga nudyak mapaginawa ti panagbiag tayo. Nadaras ti panaglabas ti panawan. Mabalin na napigsa kayo pa itakan ni tatang. Ngam kasanon nagsalog ton ti pigsayo. Reynaldo, anak. Jakmot kaya't ngag nanayon lata na kasti ti panagbiag tayo, nanang. Kaya't kumot ang makaginawa kayo kon ni tatang. Amok ti rigat tagtalon. Kat maasyanak ka ni tatang. Amom anak, makapabangar itirik na dagiti mangmangag ko ita nga ibagbagam. Ipampanakkel kang anak ko. Da kami ka ni tatang mo. Ngam, maiadayo ka kada kami no bilang. Di kay agdanag. Takabaila ka sa luwadan ti bagik, nanang. Tilaan pampanunutak. Kat ti aramatak nga agabrod. Ti magastos ko. Anak. Ngam ikagumak na iremedyo dayta. Talaga akayat ko ti makabrod. Siya kunti may dito'y balayo, tadinakmot na danon idinapan kay di balay, Reynaldo. Kaya't nagkano makasarita, kung na di babaunan miya nakasarita. Sir Ricardo, nakababain. Inuray dak kumalatan ni Reynaldo, Barok, awan terumbeng nga pagpainam. Mamati ka na patagti kayat mo ngay baga kanyak. Sir? May papan ka di itian niya dayta, Barok. Sir, nakababain man ngam. Agpatulong ako makada kayo. May papan itian niya. Arapaap ko ngamin ti makabrod. Iso na lang tawan mo ti umda sa busbusag. Iso apuspus kulak ko matirupak ngagpatulong kada kayo. Kastaya. Nga masinon to ngayon ti kadwa ni tatang mo nga agam mulo iti dagami. No panggap mo gayam ti agabrod. Sir Ricardo? Saan ka nga upupayan, Barok? Nga madalang dagiti kayat kumot asaludsudan ken ka. Kat sapay la kumat tamaawatam. Nanang, ayan ni tatang. Ay nariwot pa itay na panijay talon, anak ko. Ni, apay adi nakriniingay tapno nakaduak ko ma. Tiko na, baybayan ka kanon ama kaina na. Saan kanon arumbeng agbanog ka ijay talon? Tapno ada pamigsam iti panangasasikasom iti panagabrod mo. Ha? Ay, saan mi kumakayat ka ni tatang mo, ama iyadayo ka kada kami anak ko. Ang no talaga akayat mo ti agabrod, suportaran da ka. Nanang? Tilaang kidawon bikan ka. Agannad ka kumaakanayon iti sadino man nga ayan mo anak ko. No adda kan iti abroad, awan kaminto ijay kan ni tatang mo amang andingay kan ka. No bilang anyaman ti mapasamak. Iso apang nga asim ko ma, taagannad ka akanayon ijay, ha? Ikarik, nanang. Katuray da kayo kan ni tatang. Agannad kayo kumamot ditoy. Ibagayo ko ni tatang tasanong na nga agbanog iti talon. Addan edad na. Kat numabalin, saan ko man nga agbanog unay. Ibagak day taken kwa na. Ang amumatan jay amam anak ko. Ibaganan tumanon anak karkaro nga agkapsot no saan nga agtalon. Day jay ngaminan ti ehersisyo na. Nanang? Basta tinapatag kat si ka anak ko. Tandaanam ti amin abilin mi ken ka. Tasika ti umadayo. Saan mi akayat nga dadakes ama pasamak ken ka.
Tinantandaanak ti amin abilin kanyak dagiti dadakkel ko, iti ipapankon iti balasiw taaw manang Emi. Talaga anarigat, nang runa kadagiti damo abulan anayadayoak kadakwada. Ijay Taiwan ti damo anapanak, kat nagtrabaho ak iti may sa factory. 3 atawan ang nagtrabaho ak ijay, kat ingka gumaak a binayadan tinabulod mi idi ken ni Sir Ricardo. Agingga analpas ti kontratak idi ijay Taiwan, kat nagbakasyonak. Talon matlagayam ti kaibatugam anya, Reynaldo. Saan ka lakuman ang nagab-abroad no subyang matlaang ti panagtalon mo? Awan matlagayam asensom. Ma'am Alice. Tultulungak lang ni tatang, bayat ti panagbakasyon ko. Amang iyor ornos iti dokumentong agabroad manen. Ha? Di kagdanag. Tayo doon maminsan nagbakasyonak. Siguradwag to asaan ako nagsubli iti talon. Kat oray ti amak. Saan to mo naggamuloy ti daga? Sige Ma'am Alice. Agpakadakon. Imay ko laintad ka ni Sir Ricardo ti bayad day dinabulod mi kan kuanay di nagabrodak. Ibagbagak nga ron nga oray interesan na. Ngam talaga nasingbot ni Sir Ricardo. Adayo iti ugali. Anya? Sige Ma'am Alice. Panawan kan dito eh. Anak ko, di mo lata ko man ingkaskaso ni Alice. Amon lang arudan ti ugali na. Awan mo ti madi nga inaramid ko, nanang. Imbagaklakan ko ano niya tagpaiso. Amangan no nagsakit tinakam na ka, anak ko. Panag ko nakatawan ti basol ko, no kastaman bilang, nanang. Saan ko naparikot dayta? Takas itinakon-akon. Awan mo ti madi nga inaramid ko. Apay nga rod anagsan na ay ka itinaunag. Diyan ngamin maawatan ti bagik, nanang. Tay tilaksid ti kasya nga ugali ni Alice. Saan lata mapunas tirik nakkan ko na? Nakarita kiti pa ng tagibasit na kanyak idi. Isa nagporsigiya ka nag-abroad. Impagarap ko na iti pa nagsublik at nagbaliwan ti ugali na. Ngam panagkunak kat saan pa'y lahang. Kunakon kat. Iso matlagayam nga ura-urada latan ti desisyon mo idi nga agabroad. Nanang? Negayam Alice ti makagapo. Uwan, nanang. Iso ti makagapo. Itata nakabayad ako ni tinabulod ko kani sa Ricardo. Rogyak mo tendagurnong iti daytoy sumaruno pa nag-abroad ko. Sigurado ka makalungaw tayo ni Tirigat, nanang. Nang runak at sabalim at apagilyan itati papanak. Anya ti makunam iti na ipatakder abalay tayo. Nagpintas, nanang. Kamaudyanan na. Natungpal mo't lang ti arapahap ko para kada kayo kan ni tatang. Reynaldo, anak ko. Natunoy mo dagiti arapahap mo.
Adan urnong mo, gapo iti panagsakripisyom ijay abroad iti ado atawan. Ngam pasensya kayo nanang ha. Ngamin, ijay mo't Canada ti kayat ko apapanan iti sumaro na panag-abroad ko. Ha? Nay, kunak man no agtalinaad kan dito oy. Di ka kadipay na umang agab abroad, anak ko. Nanang, kabambanwagak pa ilaan. Masapol nga agsalukagak. Tapno masigurado ka saan kayo ni agrigat adadakkel ko. Reynaldo. Palubusan dak kumalatta, nanang. Ni tatang, ayan na. Nagsapamot niyawan dito'y balay. Ay na, sigurado nga dayjay ayan da Sir Ricardo dayjay. Anyat aramidon na ijay. Ay na, Reynaldo anak ko. Sipod na udi apa nag-awid mo. Nakarkaro na nagbalin anasingad da Sir Ricardo kanti amam. Kaya't yu asawan? Agtrab-trabaho pa ila ka ni Sir Ricardo ni tatang? Agtaltalon pa ilaan? Lakayan ni tatang. Nakapsutan. Saan ang ngagtaltalon ni tatang mo? Inala ni Sir Ricardo akasosyo na. Partners da itan. Kat ni tatang mo ti mangimatmaton ka dagiti aggamgamulo iti talon ni Sir Ricardo. Kasta ka din, nanang? Wen, anak ko. Tinasayat. Mapanak mo ti jay. Tabaliwak man yung tagyaman ka ni Sir Ricardo. Gapo iti panang tulong na kanya. Gaya man nakarkaron anasingad da tatang kan Sir Ricardo. Agawid ako ni Alice. Alice? Ha? Mabit lang, Alice. Kumusta kan? Okay lang, Mat Reynaldo. Nakarkaro apim mintas ka. Ha? Sapay la kumata din nakagura, Alice. Ibagbagak lang tagpaiso. Agyamanak, Reynaldo. Reynaldo, pasensya anak la ko man ititratok kan ka idi, ha? Ha? Naamiris ko saan arumbang ti panagbalin ko na sabrak kan ka idi. Iso sapay la ko mata mapakawanak, Reynaldo. Naklaatak iti panagkid daw kanyak ni Alice iti dispensa manang Emmy. Ngem nakulding timay sa apaset ti pusok. Kat ad-addan arimasok tiriknak nga agayat kenkwana. Dayjay tirugi ti panagbalin min anasingad nga uray idi adda akon ditoy Canada. Idi naudi ang nagbakasyonak, nagdato na kenkwana kat sa anak mat anapaay. Kinapudno na manang Emmy, agkalaysa kami kuma idi napalabas atawan, ngam apag isumet ti idadatan ti pandemya, iso anaitantan. No makaawid ak itaatawan, nalabit a matuluyan ti panagkalaysami, kat magagaranak unayan. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Reynaldo. Reynaldo, pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Kitaam man laeng anya, ti tao anang pabpabain kan ka, tinagbalin akarit, tapno tunuyam dagiti arapaap mo, kat saan ka anapaay. Amom no apay? Gapo ta inaklon mo iti positibo nga aspeto ti inaramid kan ni Alice. Iso a positibo met tinagbalin a resultana.
Sapay la kuma, taawanan ti agbalin atubang iti panagkalay sayo. Kat mataginayon ti kinaragsak, ti buklan nyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Dintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng paris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Jennifer, nga iti agdama kat adda ijay Thailand. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Jennifer latan ti iyawag mo kanyak, Manang. Dayto YouTube channel yo ti pagaayat ko a pagpalabasan iti oras. Kat kinapudno na, ulit-ulit ak adengdenggan dagiti drama nga upload yo. Gapo ta malaksid a makaliwliwa, makaipaaypay iti inspirasyon. Diyak amo no husto ti pangadeng ko amang ipadrama iti padas ko kas OFW. Ngem mamati ak apakaagsawan daytoy iti nabalitokan nga adal. Iti agdama kat may saak a DH dito'y pagilyan nga ayan ko. Kat dakkel ti panagyaman ko iti apo, gapo ta nasingpet dagiti amok. Siguro, siya kun ti kadaksang gasatan a nagabroad amang ipadrama iti padas na. Irugik ti agsalaysay manang, idi kasangsangput ko laeng ditoy. Kadwak tinangalukoy kanyak nga umay ditoy. Oh, dito ti pagnaidan ta, babaita. Anya ti makunam? Nagpintas matgayam day ti pagnanaedap ditoy, Paulo. Ay na, Paulo manen. Namin ano lang aro, da nga imbaga ka, Paula, ti iyawag mo kanyak, ta babae ak. Ha? Aywan gayam. Sorry, Paula, ha? Pasensya kan. Sa anak pay lang amin ana irwam ang mangawag kan ka iti Paula. Masapol nga irwam mo ti bagim, babaita. Paula, Paula, Paula. Isaksik mo dayta dita mind mo. Ngamin, dayta tinagan ko, tamaysak a girl. Operasyon lang ti kurang kanyak anya. Kanday tatimak mo ko nama. Ngamin, madlaw pay laang agay ka, gapo ititimak mo. Ay basta, maorno sa amin dayta. Agbalinak ton anay a babae, nang runa kat adak dito Thailand. Nalakalang to operasyon dito ay babaita. Talaga? Yes. Wan gayam. Anya ay tagbalin at trabaho ditoy, Paula. Ha? Ay basta, di kagda nagdadakil ti makwartam ditoy. Basta na nyaman ti mapasamak, di mo ibagbagay ti sabali, ha? Agur nung kalatan iti kwarta, takas la ubog ti kwarta ditoy. Promise!
Jennifer, rumuwarak agtalinagid ka lang ditoy. Di ka rumuwar. Paula, isurot na tlaangan. Awan mo't lang ti aramidak ditoy. Anya ka kadi? Saan ka mabalin nga isurot? Agtalinagid ka lang ditoy. Papanam ngamin aya, apay amasapo na panawan nak ditoy. Mapanak agsapol iti pangisarkakken ka, Di mo ka di kaya timadaan iti trabaho? Ni, apay ka tinasaan? Kayat ko Matlagayam. O, di agtalinagid ka lang ditoy, tada na patag apapanak. Ha? Ni, kunak man agsapol ka iti pagtrabahuak. Apay nga itakat ibagbagap nga adda na patag apapanam. Ha? Ay, anya ka kadi aya. Nagadong ay bagbagam. Basta agtalinagid ka dito'y balay. Uray nak dito'y tada papanak. Ay, uwan gayam. Ada tinimplak a juice iti fridge. Agmeriendakan. Uminom ka iti juice, taparakan ka day jay, ha? Oo, sige, Paula. Mabalin ka din agmeriendak itan? Mawawak ngamin. Ay, katanya pa lang tararamidam. Ingka mangalan iti inumam a juice iti fridge. Mapangkan babaita. Anyan. Nakaturog ak matgaya man. Kalpasan ti pa nagmeriendak itay iti. Apay alamo-lamo ak. Diyos ko. Apay dara iti. Anya di napasama kanya. Nagsakit Diyos ko. Apay agastoy mo tagtilangak. Anya di napasama kanya. Apay nga wala pulos di napautak. Anya di napasama kanya. Anya, Diyos ko. Amangan mo na talaga adagaangan ka. Iso ang nagusob ka. Sakbay ang naguldag ka iti sofa. Saan, Paula? Marikrik na. Talagang ada sa bali na pasama kanya. Ada lagi din. Anya kumangay? Kanapay nga di mo amuno anya tinapasamak kan ka. Dahil nga rin ti pagsisidawag, Paula. Marikrik na nga na nga buso kanya. Ngam nakaskas daaw. No apay ajak man lang nakaputa pulos. Ay na, Jennifer. Agam ang mga ukang samatan. Nan, dapadapan ka man. Saan ka matanabara? Saan nagsakit, Paula? Ngam pangaasim ko matapat siya nak. Adada ka sa napasama kanya. Adalakit di. Ngaman niya nga iti pruweba miti bagbagam adakas a napasama ka. Awan mat. Tidara na imanchay di sofa. Dayjay di pamanagnag. Jennifer, at dati iti sa bala pagilian. Awan tayo di Pilipinas. Saan nga umdas ti bagbagam adara tapno masuportaran ti atap mo nga adamadian na pasamakan ka. Tandaan ang dayta, girl. Gapo kadagiti imbagbaga kanyak ni Paula,
Kapilitan alinipat ko ti panggap ko nga agpaimbestigar manang Emmy. Awan mo't namin ti amok apamuspusan, tapno mapanagnakak ti atap ko. Ngem manipud mo't idin, ikikan na ko ni Paula iti kwarta, nga uray awan pa'y mo't ti trabaho. Taadaak mo't laakanayon iti dagusmi, iti ayan mi apagilyan. Naimbaglakit din taadda ni Paula, kinunkunak iti bagik. Tano awan, jak kumamot ammo, no sa dino ti pangalaak iti ipawit ko iti napanawak a pamilya dita Pilipinas. Agingga iti maysa agundaway. Nagadumutan da ito intod mo akwartak, Paula? Oh, apay, di mo ka di kayat? Anya ka ta saanan? Kay-kayat ko Adamanan inayon ko iti urnong ko para iti pamilya. Talaga, mat. Isungagyaman ka. Thank you, Paula. Ang sa dino ti papanam? Ada-aden darak apasken. Inimbitaran nak ti may sagayam ko. Paula, ano mabalin sumuro takmet. Nabayaga kon ditoy. Ngam agpatinggala ang ijay pagpawitan iti kwarta tinaturong ko. Ay na, babaita. Amang maboring ka lang iti papanaka-party. Apay ko maamaboring ak ngay. Party mo't dayjay. Sigurado ka kaya't mo ti sumurot? Pangaasim, Paula. Sige nga, Rod. Ay katapag-iso, girl. Aday pasuot ko ka. Sigurado bagay mo dayjay. Sigurado ka kadi abagay ko daytoy abado? Nagkiting. Nulabsan ti agsarita. Masiripan akon. Ay na, nagadulakit din ay reklamom. Nagpintas tupay. Nakaseksiksi kay ti dayta suot mo. Ay, jak nagbidot. Talaga bagay ken ka. Ni, ape akaslasan ka mamati kanyak, ha? Saan mat nga iti kasta, Paula? Kasla masikuranak lang amin. Gapo iti kawas nga impasuot mo kanyak. Di mo samad kayat? Mabati ka lang no di mo kayat dayta nga isuot. Saan man? Kayat ko daytoy. Awan ti parikot iti dayta, Paula. Oh, very good. Kasta ti kayat ko. Mala, umay ka nga roden. Ikuyog ka iti papanaka-party. Paula, apay ngay. Nagbasit magtinainom ko. Kasla na barbarte ka ko niti panagriknak. Diyak pa yan kabaulan ti bagik. Intulod na pa yan iti daytoy asilid. Tadi kakat makaturog iti ayan dagit agpar-party. Iso nga ginanakapay lang ditoy ha, babaita. Ringan ka no agawid tan, okay? Agyamanakan ka ha, Paula. Ako nang yaman na, Jennifer. Sikan tumot ngamin. Imbagak nga ore agbati kalangan iji balay, ngam si murot kamot lata. Nakapoy kamot gayam nga aginom. Diyak man amo. Kasla ada sa balya na pasama kanyak. Talaga kasla jak kabaulan ti bagik. Kan jak matan malapdan ti bagik nga agtuglap. Iso nga rod nga aginana kapay lang ditoy, ha? Maturog ka no iso. Tariingan ka no agawid tan. Sige nga rod, Paula. Agyaman akmanan ha. Awan anyaman na? Sika talaga. Talaga nga agtuglepak.
ringan nak to ha. Di nagpampanawan dito Paula. Nakababain pa ikat din ka dagiti gagayam mo. Awan tirong nga pagbain ng babaita. Basta ginanakal ha. Tariingan ka nung madamdama. Anay ko. Apoy, kasi nagsakit tintero abagin. Anay. Apoy, kastoy. Kasla. Uy, apag iso. Nagariin ka mo't gaya man, Jennifer. Ala, at saka nagkanta agawid tan. Paula, apoy, kastoy tiriknak. Apoy, anya ti malik na. Nagsakit tintero abagik. Kasla. Ay na, epekto lang dahi tati na inom mo. Malala, orno sa man ti bagim da agawid tan. Nakaawid ang dagiti gagayim ko akaduwata nagparty. Ha? Kinapudno na. Data lang yung tinabat-bati dito balay arinintaan mi. Apakaangayan ti Paskan. Kasta ka di? Yes. Isumalan. Orno sa man ti bagim. Kat masigurado ka maragsakan ka, Jennifer. Namin, ikan ka manan iti kwartam. Anya? Dito ti agpaiso. Ikan ka manan iti kwartam. Dakalaga tatitad ko kan ka. Nalaos ti ragsak ko tunggal ikanak iti kwarta ni Paula manang Emmy. Iso ana imula iti panunot ko, anasayaat ni Paula, nga uray kasjay ti kinatao na. Agasamot ngamin, iti laksid ti kinabayag kon iti ayan na, nga uray awan mo't trabaho. Makaururnungak gapo iti kwarta nga it-ited na kanyak. Tilaeng pakasdaawak, di nakpulos palubusan ang maaddaan iti komunikasyon iti pamilyak dita Pilipinas. Agpatingga aklaeng iti agipatulod iti kwarta kadakwada. Ngamjak pulos ida maawagan. Kanti may sapay apagsiddaawak. Tunggal isurot nak iti Paskan, wenno panawan nak nga agmay-maysa iti dagusmi. Makaturugak. Kat nagsakit ton ti intero abagik, apaman a makariingak. Agingga nga adda tinaamamok apada a Pilipino, nga agpapaay iti asideg ti dagusmi. Nabayagan na tsamtsamba ka makasarita ka, miss. Ngam italang anay ka nakitigundaway. Nakitak namin na rimwardya bakla akaduam di tadagus mo. Ni Paula dayjay. Kasla ka pamilya kon. Ta isuti ng tulong kanyak nga imay ditoy. Kan isuti mamangtad iti kwartak. Bayat nga awan pa'y trabaho. No kasta nga rod. Talaga di mo among ibugbugaw na ka? Ha? Anya nga ibugbugaw nga ibagbagam. Katno ka na yun nga dalalaki ang mapandita tagusyo. Tunggal pumanaw da dya bakla. Inton makapanaw ti lalaki. Isuntumot ng ti isasangpat dya ibagbagam agayim mo. Anya? Naimbag nga ron ta nakita ka ita. Iso nakasarita ka.
Sigod-sigod ngamin. Ada ka lang dita unag tidagusyo no pumanaw day dya bakla. Sa anak namin anak katurog ita. Iso nga daak dito'y arubayan. Ha? Apay, kanayon ka di ang makaturog ka, tunggal panawan na ka. Uwan, basta iminuma kun ititimtimplaan na adyos para kanyak, jak tumutan mapuutan ang makaturog ka. Ngam ita, jak pa iminom. Iso siguro asa anak ka nakaturog. Anya, aman, no agtalag ka kanyak. Ikanak iti ibagbagam a Diyos. Darasam, tama sigurado ka madamdamalaan. At damanin lalaki amapan di tadagusyo. Diyos ko, husto nga taday ito nga aramidag. Agpamaranga ka nakaturog. Tapno mapanag nakaklaan ti imbaga di lalaki di taka-aroba. Diyos ko, tarabayan ako ma. Adan atap ko iti pailaan. Ngam na iyaw awan. Gapo iti kinasaya at ngay pagpakita kanyak ni Paula. Iso pa nga asim to tarabayan ako maapo. Adan ang ilukat itiritaw. Diyos ko, di na paybayan. Pangasim, di na pumabaybayan. Aprosan na tilumpok. Diyos ko, ang paisulakit titimbaga di lalaki di taka-arupa. Ang paisulakit di. Sika! Di kag danag. Kas imbagak matan. Saan ka abaybayan? Ita, napanag kang mat siguro nagpaiso timbagak. Ibugbugaw na kaday di abakla. Diyos ko, tiyawanan ba'y na Paula? Diyak lang yung pag-arap. Diyos ko. Di kag danag ko nakmanan. Kinontak ko na dito otoridad dito eh. Ipatiliwta day di abugaw. Jennifer, pangasim. Saan mo nga ramidan kanyak tigastoy? Diyak kayo timabalot ditoy, pangasim. Anay ko. Ayop ka. Nagtalaga ka. Nang sigagayam timang isang makanyak. Isumat lagayam makanayo na baliwam ti saritaan. Tunggali bagakan ka ti marikriknak. Lugas jaya panawan nagagmay may say jeda gusta. Wano'y kuyog na kiti pa pa na mapaskan. Tagayam mo. Hindi ka man nagbali na maa, Jennifer. Nairanot ka mo ta. Nakaurnong ka. Kan papatulod ang miti kwarta ti pamilya mi di Pilipinas. Inadal mo di masakbayak ayop. Anay ko. Guston. Hindi na kong kabila. Malungsod ka, hindi pagbaludan ayop ka. Malungsod ka, hindi pagbaludan. From now on, you'll stay here. Madam, You will take care of my kids. Take care of us and we'll treat you like family. thank you, madam. Thank you very much. Oh, why are you crying? Is there something wrong? None, madam. I'm just happy. I'm so happy. You mean you like to stay with us?
Yes, madam. I do. I really do. Thank you for trusting me. Thank you very much. 2016, idinangrog iti Kalbaryok manang Emmy. Nasurok 3 atawan nga imbugaw nak ni Paula, bayat ti kaaddak iti sabali a pagilyan. Gapo siguro iti kinaignorantek, aginiddanan pa iti amak ko, taawan apulos ti pagkamangag. Iso anabayag a panawan, anagbalinnak a pagbagasan dadya a tao. Babaan, iti panangilaklako na, iti kinababaik. No saan pa'y agapo ka ni Michael, tipada a Pilipino anang tulong kanyak, amangan no sa anak pa'y kumaanak kaaon, iti nakailibsungak agayong-gayong. Ni Michael matlaang tinang tulong kanyak, tapno makastrekak iti ayan dagiti amok ita. Nimot Paula, damag ko anakarwar iti pagbaludan, iti tulong dagiti kontak na a Thailander, kat nakaawidan di tapagilyan. Intalag kumutan iti Diyos ti maipapankan kwa na, kan ti inaramid na kanyak. Malaksid kan kwa na, kan kada kami ka ni Michael, awanan ti sabali ang makaammo iti napasamak kanyak. Iso siguro ang naturedakmat anang isalaysay iti padas ko. Agyaman ak unay manang Emmy. To'y pagayam mo, Jennifer. Pagayam a Jennifer. Anyan ti padas mo pagayam ko. Makapangariyat. Taaklunak abayat nga ar-aramiden mi ti script na. Talaga analaos agura ti marikrik nami. Gapo iti inaramid kan ka ti pada paymat nga rod a Pilipino. Maawatak matket di no apay adi ka nagreklamo adagos. Takas iti nakunamon, nagtalag ka ni Paula. Gapo iti kinasayaat nga impakpakita na kan ka. Nga iti gayam kinapudno na. Kat pasig a pamarang, gapo ta nakaliksab iti kwarta, gapo iti panangilaklako na ken ka. Mamatiak ang nakaibati ka iti nabalitukan nga adal pagayam ko. Kat sapay lakuma, tamamin pinsanan a maitanam ken nilipat tinapasamak ken ka. Kat magunod mo meten ti ragsak ken namay, ana itani para ken ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Naglaban